بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Оза Страсбурге шо хьадахка, шо бӀаьрг дайна, тхуна са мукъа а даьннад, АллахӀ раьза хила шуна, марша догӀийла. ТӀаккха цхьацца технический моменташ билгалйоккхург яра ас, деш хьалхара барт маршо шайн болх дӀаболабеллехь. ТӀаккха тахана ер санна вӀашагӀкхетар вайна чӀогӀа эшаш дан, АллахӀа Къуръан чохь йоху: «وتعاونوا على البر والتقوى». Дикачу хӀуманна тӀехь вӀаший гӀо-накъосталла деш хилалаш. ТӀаккха вай цу АллахӀа даьхьа Ӏамал кочаш деш, иштта вӀашагӀкхета дезаш, вӀаший дагадала дезаш, дӀадаха деза. ТӀаккха оза хьакхайкха, пригласить баьхна наха разный категориш я. Дин ховш нах а ба, бахкий нах а ба, цхьацца ассоциацеш хьалха бевлла, цхьа болх лелабеш нах а ба, журналисташ ба. ТӀаккха иза берригаш хьакхайкхара, иза царна пригласить дара, иза дика дан аьлча, шен дин ховш волу сага иштта мероприяти цо дакъа лаца деза. Пайхамарс, алейхиссалату вассалам, любой ши къам вӀашагӀкхеташ меттиге дӀаводаш хилла, царна цхьа аят мукъане деша гӀерташ, цхьа дош, цхьа дика дош мукъа дӀаала гӀерташ, дӀагӀерташ хилла. Иштта любой общественный болх лелабеш болу организаци, цу организаци хьалхаваьлла сага вай нах вӀашагӀкхеташ меттиг яха цига. Нохчий, гӀалгӀай цхьаьна кхеташ, цхьа дагадолуш цхьа меттиг яха цига аьлла, шена хазача цига дакъа лаца деза, юхавала а веза, шен могучу беса цига гӀо-накъосталла де дезаш ву иза. ТӀаккха тахана 23 февраля ду, тӀаккха иза цу датаца связано ю мероприятие. Укх дийнахьа вай къама махкара даьхка, вай дӀадер ду аьлла, вай дӀадер долуш нийятца вай Сибре дӀадахийтар, нохчий, гӀалгӀай. ТӀаккха цундела хӀара дан дага а лоцуш, ер цига дӀакъелхина бо наха, вайна хала бала, иза дага а лоцуш, цунах бахьана дай, цхьа дика хӀума дӀадоладархьама. Бусалба дин вай къам гӀуллакх дӀатадархьама использовать де деза вай и дата. ТӀаккха хӀаза хӀинца барт маршо ассоциацин хӀара микрофон дӀакховдаю цара, хӀара ассамблея алашо, цунна цель, задача ерриг билгалдоккхур ду. Иза микрофон дӀаелла, иштта оьрсийн маттахь а эр дара. ТӀаккха я коротко переведу свою речь. Во-первых, я хотел бы поприветствовать всех, кто приехал на эту встречу в наш город, в Страсбург. Добро пожаловать! Мы рады принять вас в этом месте, в этом городе. Это мероприятие, значит, имеет цель объединить все общественные, политические и другие, значит, ресурсы нашего народа здесь, в Европе. Сейчас я передам микрофон ассоциации Барт Маршо, и они расскажут более подробно о своей деятельности, о программе сегодняшнего дня и о повестке дня. Да, рейс халладуан. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Уважаемые гости, уважаемые гости и учредители Первой ассамблеи чеченцев Европы, искренне рад приветствовать вас от лица нашей организации Барт Маршо. Для нас большая честь организовать и провести Первую ассамблею чеченцев Европы. В нынешних условиях она жизненно необходима и востребована для чеченцев не только Европы, но и всего мира, который, мы надеемся, укрепит доверие между нами и поможет в поиске компромиссных решений во всех аспектах наших общих интересов. Уважаемые гости, учредители ассамблеи, я хотел бы коротко ознакомить вас с нашей организацией. Ассоциация Барт Маршо «Единство и свобода» — это народное движение, созданное в 2017 году чеченцами, проживающими в Европе. Ассоциация была основана во Франции в январе 2017 года. Цель этого движения кратко изложена в самом его названии. работать во имя консолидации чеченцев, проживающих в Европе, и свободы нашего народа. Целью ассоциации также является разработка проектов по содействию интеграции членов чеченских общин в различных странах, в которых они нашли убежище, помощь в поиске учёбы и работы, а также защите их прав в соответствии с законодательством этих стран. В то же время ассоциация прилагает все усилия на идеологическом уровне для противодействия идеям экстремизма среди молодёжи и противодействия любым действиям, которые могут дискредитировать доброе имя нашего народа. С момента своего создания в 2017 году организация «Барт Маршо» осуществила десятки проектов в рамках вышеописанных целей. Мы приложили наши усилия на пути объединения гражданского общества, любящих свободу чеченцев Европы. Только тогда Аллах سبحانه وتعالى может помочь нам в достижении наших национальных целей. Нашей главной задачей является деоккупация нашей земли, потому что только будучи свободными, можно жить и исповедовать свою религию так, как завещали нам наши праведные предки. От лица «Барт Маршо» я призываю своих свободолюбивых братьев и сестёр объединить все свои усилия. А затем хочу ознакомить с повесткой дня ассамблеи. Массо а марша догӀийла шу кхуза. Тахана хӀара де, вай цӀердаьхна де ду хӀара, 23-гӀа, чиллан беттан 23-гӀа де. ТӀаккха вай къоман, вай дагахь латто дезаш денох цхьа де ду хӀара, хала де ду хӀара къоман дагалаца. Тахана тхо Сибрехара цӀа баьхкинчеран тӀаьхье ю тхо. Тхуна даима оцу дийцарш тӀехь, оцу тхайн дай-наной, оцу дег лазам тӀехь кхиъна ду тхо. Делахь тахана хӀокху аренца хьалакхуьуш долу вай чкъор, царна жима гено а даьлла иза. КхоалгӀа чкъор бен дац иза, йоккха меттиг яц цу юкъа яьлла. ХӀинцале генадала доделла иза, иза вайн лазаме ду иза. Вай цӀердаьхна тахана хӀокху дийнахь 75 шо кхаьчна бен дац. Йоккха хан яц иза, 75 шо. И вай цӀердахар де, гӀазкхийн маттахь аьлча, цхьа кульминационный момент эр ду-кх вай къоман тӀехь лаьттана болу геноцидан кульминационный момент ю иза вайн уггар бохам. Шен-шен лакхарчу бараме хьалабаьлла. ТӀаккха вай пачхьалкх маьрша кхайкхинчул тӀаьхьа, 1994-гӀа шарахь, тӀом болчу шарахь ду иза. Оцу Ӏаййа тӀейогӀучу гурахь бер болуш тӀом болуш, вай маьрша пачхьалкхан дуьххьара паччахь ЖовхӀар Дудаев вистхилира майданехь. Шайх Мансур цӀарах майданехь вистхилира иза. Цо элира, вай даим доьлхуш Ӏийр дац вайна тӀебаьхкина бохамашна, тоьар ду, вай къам денна дан хир ду хӀара аьлла. Иза 25 шо хьалха дара иза. ХӀокхул 25 шо хьалха. Цул хьалха и цо олучу хенахь 50 шо даьллера. Кхин оццул ах хан яьлча, тахана юха а вай къам аренца ду-кх вай юха а. Махкахь дац-кх вай догӀун. Цунна ойла йича доккха хӀума ду иза. Вай цкъа махка даьхна, 65 шо даьлла, кхин вай духур дац, вай денна ду аьлла, вай паччахьо кхайкхинчул тӀаьхьа юха а 25 шо даьлла, юха а аренца ду-кх вай. Ницкъ чу даьхна эр дац, делахь а, хетахь санна вагонаш чу дохкуш ара ца теттинехь а, тахана нуьцкъаш хуьлу-кх хӀара, хӀунда аьлча хьайн лаамехь вац хьо аренца нисделла. Кхузахь долу халкъ а шен лаамехь нисделла дац дукха дерг догӀун. Иштта бохаме хӀума ду хӀара вайна. Тахана хӀара де а долу дела, хӀокху денна тӀе а доьгӀна, хӀара мероприяти дагадеара тхуна, тӀаккха Ӏумарса, Барт-Маршо тобанех дерг довзийти. Вай тахана адамаша дог-ойла йоьхна а ю вай, яьржина а ю вай дог-ойла. ТӀаккха хӀара Барт-Маршо тоба, вай консолидаци боху процесс, иза чӀогӀа хала процесс ю иза. Адаман дохо, бохамаш дохо ду адам, адамаш тӀе а дига, и церан вовшах байина болу тӀехӀиттина йолу халонаш, тӀехӀиттина долу хӀуманаш, дохийна долу дог-ойла, байна тешам и меттахӀотто чӀогӀа хала процесс ю иза. ТӀаккха хӀокху хӀуманна массо а къоман шен хьалхаваьлла цхьа дай хуьлу. Оцу дайшка къоман дайша эр ду-кх вай, уьш лераме нах. Цаьрга ладоьгӀуш, вай цхьа Ӏедалш ду, оцу Ӏедалшка ладоьгӀуш, тӀаккха сатийсам хенаш дӀаяхана вай хӀокху аренца догӀун. ЦӀахь, кхуза аренца, тахана тхан тобанна кхеттарг цхьа хӀума ду, хьалхабевллачара мел чӀогӀа къахьегча а, вай къоман юкъахь, хӀокху къоман гӀуллакхаш хьашт кхочушдеш болу нах, тахана кху чу гулделла шу ду уьш. Вайн тахана кхин цкъа билгалдоккху ас, кху чу кхайкхинарш муьлш бу. ХӀара цхьа митинг яц, хӀара цхьа арахь массо адам хьадуьйла вай тахана цӀера дӀа дан иштта йина мероприяти яц хӀара. ХӀокху чу мел волу стаг ша Ӏаш волчу гӀалахь, махкахь дохана, цхьа къоман векал гӀуллакхаш кхочушдеш болу нах бу кху чу массо. Лераме нах бу уьш, я цхьа дош лелаш, наха церан дош лоруш болу нах бу уьш. Иштта адам ду вай кху чу тахана гулйинарг. Тахана вай хӀокху дийнахьа, хӀара вай денлур ду аьлла вай паччахьо билгалдаьккхинчу дийнахь, вай къом, вай къам дохийначу дийнахьа, хӀара дерриг чу а лоцуша, тахана вай кхидӀа хӀун дийр дара те аьлла, хӀун дича барт хир бара те аьлла, вовшах дагадовла гулделла ду вай. Вай цхьа Ӏалашо иза дагадовлар ю. ШолгӀа, вай хьоьгучу къа тӀехь дохана, вай тахана Дала мукъалахь цхьа барт балур бу аьлла сатуьйсу, шолгӀа Ӏалашо и барт бар ду вай. КхоалгӀа Ӏалашо вовшех уьйраш тасар ду вай. Тахана Ӏумарс билгалдехира уьш, иштта вай тахана вай бина болчу гуламийн Ӏалашонашех кхо Ӏалашо ю уьш тахана. ДоьалгӀа Ӏалашо, вай шена зеделларг, хӀинццалц хан йоккхуш цхьа зеделларш, хӀора а шух кху чохь вехаш верг, шен даг чохь, шен кхетамехь, дуккха а шен дахарехь зеделла хӀума лелош болу нах ду шу дохана. Иза вай чохь дита йиш йолуш дац. Иза зеделларг аша кхузахь хьадуьйцур ду аьлла, гӀазкхийн маттахь аьлча, шен опыт хьайийцар аьлла, масала, цхьа хӀума дийца йиш йолуш ду вай. Вай тахана чу Ӏаьткъина дукха хӀума ду, хӀокху гуламийн дохана езалла хӀун дохана аьлча, хӀара тайпа адам цхьа официальный агӀо йоцуш, иштта на общественном уровне дуьххьара вовшахкхетта хилар, и ю хӀокхунна значимость хӀокху мероприятин тахана. Иштта вай вовшахкхета дезаш дукха хан яра, делахь, цхьа Делан рицкъанца хӀокху дийне хьадаьхкина вай хӀара тайпа гулам ца хуьлуш. Вай массо а кепара гуламаш а хилла вай, вай Ӏедалш, хьалхабевллачара, вуьшта вонна дикана а вай вовшах а деттаделла, вай цхьацца дохана деза денош билгал а даьхна. Амма аса тахана дийцина долу шу, хӀокху чохь долу векалш, хӀара тайпа къоман векалш вовшах а кхетта, официальный агӀо йоцуш, хӀара тайпа гулам хӀинццалц бина бац вай дохана. ХӀокху тӀегӀан тӀехь, хӀокху уровнехь вай ца дича, вай хӀума меттах ца даьлла, хӀинца хӀара агӀо меттах яьккхича, хӀокху къоман тӀехула хьа а доцуш, адамашкахьара, адамийн векалшкахьара хьадолийча мукъа цхьа хийцам хир бацара те вайн тӀехь аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀара со хьалхаваьлла волу дохана Барт Маршо тоба, хӀара хӀокху тобанна шеконаш йолуш, кхуза бахкара аьлча, дукха хаттарш дара. Тхуна хӀара дага ца деанехь, хӀара кхечарна дага да дезара. Башха лаьцна иза, хьанна деана, цхьанна дага а деана, цхьамма дан дезаш ду и хӀума. ХӀара тхуна дага а деана, оха дарх а, оха хӀара тхешна бина белхий бац хӀара. ХӀара вай къоман белхий бу. ТӀаккха хӀара еш йолу ассамблея тахана хӀо дӀатоьхна, оцуьнан символ ю вай, дага а девлла, иштта дина. Иза ма хийца йиш йолуш ю вай реза долчу кепара. ХӀара ассамблея хӀокху Барт Маршонца дӀахьур яц шуна дохана. ХӀара ассамблея тахана вай кхолла дагахь йолу, вай дага а девлла, вай барт хилахь, вай реза хилахь, вай кхуллун йолу ассамблея, массо а общественный, политический, интеллектуальный, массо а кепара лераме болу ницкъаша, кхин хӀума ца хилча а дохана, шен совдегарал олу вай, иза тахана вай къоман оьшуш таронан гӀуллакх ду-кх иза. Предпринимательш, гӀазкхийн маттахь аьлча, уьш бу кху чу баьхкина тахана шорта. Дин дай бу, сан накъосташа билгал ма баккхара. Тахана вай барт хилла вай кхана, вай ваьш массара дӀадовдахь, дӀахьахь дохана, дӀахьур долуш, вай тесна дитахь дохана, дижина Ӏуьллур долуш, иштта даьлла ду шуна гӀуллакх. ХӀара суна билгалдаккха лууш дерг хӀун дара, хӀара вай массеран юкъара гӀуллакх хилар. Кху чохь кхидӀа дагадийр ду вай. ТӀаккха программица аса цкъа дуьххьара хӀара меморандум дӀасаяхьийтина мера, делахь хӀара йоккха яц, хӀокху цхьана кехат тӀехь ю, цхьана агӀон тӀехь ю. Вай тахана хӀинца жимма тӀаьхьо дуьйладелла хан яйа мейна вай, вай тахана дийца дезаш дерш дукха хиларе хьаьжча, хан кӀезиг аса доцца сиха цхьа коьрта пункташ яьхна, кхунна билгал йохур яра вай. Аша билгал а яьхна, аса хӀунда билгал йоху, цул тӀаьхьа аша цкъа дийца дила лаьа суна гӀуллакх. ХӀара меморандум ю вай, хӀара коьрта кехат ду вай тахана хӀокху мероприятехь тӀелоцун дала вай барт хилахь. ХӀара проект бен яц шуна, хӀара кийча кехат дац шуна. Вай цхьа проект а деана, хӀокху тӀе а догӀана, хӀара йоккхур ю хӀара меморандум, хӀара дийцаре йоккхур ю вай. Вай барт хилахь, хӀара тӀелаца еза, ну, хӀара вай тӀелаца еза ешначул тӀаьхьа, цхьа сахьт дуй вай оцу хӀуманна билгалдаьккхина, ши сахьт ду вай догӀана, хӀара аша йийца йилла лаьара суна. Цул тӀаьхьа аша хьадеана дала шайн хабар, шу дистхуьлуьйтур ду вай цул тӀаьхьа. ХӀора мо хьадеана шен хабар дуй, оцунна дистхуьлуьйтур ду вай. ТӀаккха хӀара оьрсийн маттахь ю аса, оьрсийн маттахь дӀайоьшу шуна хӀара. Меморандум Ассамблеи чеченцев Европы о взаимной координации, взаимопомощи интеллектуальных, творческих, профессиональных, общественных, гуманитарных и политических сил чеченской диаспоры стран Европейского Союза аьлла, иштта цӀе ю хӀокхунна тиллина, хӀокху багарбина болу нах а, кху чохь массо а хӀокху чохь векалш а шу тахана хьадаьхкина хевшина Ӏаш ду-кх шу. Исходя из интересов чеченского народа в целях формирования в его среде гражданского сознания, призванного способствовать ускорению его консолидации, поднятию морального духа и престижа, интеграции с мировым цивилизованным сообществом, руководствуясь защитой его суверенных и элементарных человеческих прав, подписанты данного меморандума: первое, организуют Ассамблею чеченцев Европы как добровольного, равного, неструктурного союза интеллектуальных, творческих, профессиональных, общественных, гуманитарных, политических лиц, физических и юридических, чеченской диаспоры стран Европейского Союза. Второе. Договариваются о взаимодействии и взаимопомощи, взаимной координации для достижения оговорённых выше целей и задач при автономности выполняемых работ, исключительно на добровольной основе и моральных принципах без юридических обязательств. Третье. Договариваются о налаживании сетевых связей по профессиональным интересам путём создания на добровольной основе ряда разносторонних договоров между различными физическими и юридическими лицами. Четвёртое. Договариваются о создании единого для участников Ассамблеи чеченцев Европы информационного обменника с строгими правилами тематического ограничения и опцией перенаправления в группы по интересам. Пятое. Подписанты меморандума 23 февраля 2019 года в городе Страсбург являются учредителями Ассамблеи чеченцев Европы и автоматически составляют Совет Ассамблеи чеченцев Европы, единственный его рекомендательный и координирующий, но не управляющий орган. Съезд Ассамблеи чеченцев Европы осуществляется раз в год и при чрезвычайной необходимости заявкой одного из членов Ассамблеи чеченцев Европы и решением Совета Ассамблеи. При каждом новом созыве съезда избирается новый председатель Совета Ассамблеи чеченцев Европы голосованием из числа его членов. Седьмое. Вступление в Ассамблею чеченцев Европы осуществляется по рекомендации одного из членов Совета Ассамблеи и решением простого большинства. Выход из Ассамблеи чеченцев Европы осуществляется простым заявлением о выходе. Вопросы реорганизации и роспуска Ассамблеи чеченцев Европы всецело остаются в ведении Совета Ассамблеи. ХӀара ас доцца исс пункт чохь шуна хӀокхунна кеп ю дӀайовзийтина. ХӀара тайпа цхьа кеп йича, хӀара цхьана регистраци еш официальная организация яц хӀара. Кхузахь вай билгалдаьккхира при автономности выполнения работы аьлча. ХӀунда аьлча хӀора кху чу веанарг ша беш болу шен балха тӀехь ша-ша кхача ветарг ву иза. Масала, меттан дуьхьал Ӏаш болу Австрия кхеташо ю, ша шен махкахь, оцу Вени чохь шайн кхачаме болх беш бу уьш тахана. Иштта кхечу махкашкара а бу кхузахь догӀуна, хьабаьхкина хевшина Ӏаш. Юха ша шен цхьана дегӀаца а догӀуна, журналист хуьлийла иза догӀуна, я цхьа дуьненан Ӏилман стаг хуьлийла иза догӀуна, я динан Ӏилман стаг хуьлийла иза, я лоьралла деш лор хуьлийла иза, я шен совдегар лелош догӀуна, таронан гӀуллакхана араваьлла стаг хуьлийла, массо а ша шена кхечу меттиг ву. Хетавета ша Ӏачохь догӀуна, шен боху пайда вай къоман дӀалур болуш ву иза. Делахь вай хӀара тайпа догӀуна цхьа гулам бича, вовшех дагадовла, вовшех хезаш хила, мичахь хӀун ду хаа, ницкъ ца тоьуче догӀуна перенаправить бан, тӀехьажа бан, и тайпа ницкъ аьтто бийр бу аьлла, хета, хаа ца хаьа вайна, вайна хетта, вай дага а девлла, барт хилахь вай, Дала мукъалахь хьуна, Дала тӀаьхье беркате а йийр ю. Дистхуьлучу хенахь аса жимма тӀетарде дара, тахана вай цӀера даьхна де ду, тахана кхуза хьабогӀуш къаьстина баккхийнарш, вайн массарна лазаме хӀума ду иза, шаьш олучу хенахь я шайн хабар, и де хьахор, хӀара вай йийцина йолу меморандум хьокъу дерг шен цхьаьний ала а мегар ду шуна, къаьстина иза а доцуш ду. Ткъа вуьшта аша хьабеана масала кечйина докладаш а вай билгалдаьккхина хан чохь юьйцур ю вай. Цхьа меморандум билгалдаьккхинчул тӀаьхьа. ТӀаккха масала, кхин цхьа хӀума ду шуна, хӀокхунна критический подход олий гӀазкхаша догӀуна, хӀинца хӀара хьадеана, вахьеш а вай, хӀокху хӀуманна, хӀокху кепана реза боцучара а шайн хетарг иза ца луш хетта хьаала декхар ду-кх вайн тӀехь. Со воцург кху чохь дешна нах бу, дистхила дика хир дара чӀогӀа. ДӀа вовшахкхеттачохь, всё равно бусалба дино бохуш долу хӀума, хӀара санна долу хьолах лаьцна бусалба дино хӀун боху тӀаккха? Цхьацца бусалба нех, бусалба динах долуш долу хеттарш хилира хӀокху чохь, иштта олуш хилча дика хетара вайна. ХӀунда аьлча суна просто кхидӀа дешнах бистхилла иштта, просто шуна хӀокхуьнан мел чӀогӀа хӀара ладаме олу нохчийн маттахь, хӀара вовшахкхетар ду ала лаара. Масалан, бусалба динехь бух уггар чӀогӀа бухах бух бу, бусалба нах цхьаъ хилар, уьш бекъа ца балар. ТӀаккха цхьана аятехь АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен маьӀнехь аьлла а ду: шу ма хилалаш, и вовшах къаста а къаьстина, вовшах декъаделлачарех ма хуьлийла шу боху, маьӀна иштта ду цу аятан. Царна лазош Ӏазап хир ду шуна боху. ТӀаккха Делан Элча, Делан салам хуьлда цунна, Лайлатул-Къадр буьйса муьлхарг ю ала шен умматига ала араволучу хенахь, шен чуьра маьждиг чу, оцу маьждиг чохь бусалба шина стагана юккъехь цхьа къовсам хилла. И къовсам гичи, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, и Лайлатул-Къадр буьйса йицйина цунна Дала. ТӀаккха цо аьлла, ша шуна и Лайлатул-Къадр буьйса муьлхарг ю ала вогӀуш вара, амма хьенехан, минехан юкъахь къовсам бар, цу тӀехула Дала дицйина шена, и шуна дика хила тарло шуна, тӀаьхьарлера 10 буьйсанна юкъахь лохуьйла аша иза аьлла. Кхуза ала луург хӀун ду хьуна аьлчи, хӀокху Элчан уммат юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина стагана юкъахь къовсам баьлча, оцу шина стагана юккъера хӀума вукхара къаста ца дичи, оцу массо а умматана хуьлуш болу пайда а дӀабоккху. ХӀунда аьлчи и Лайлатул-Къадр буьйса муьлхарг ю хаар боккху. И кхаъ баккха вогӀуш ма ву Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу умматана. Амма шина стаг юкъана, эзарнашкахь долуш долу уммат юкъахь шина стагана юкъахь къастам хилчи а, хӀокху умматана иштта тӀеӀаткъам хуьлуш хилча, вай дуй хьуна эзарнашкахь декъаделла хилча, вай хӀун хир ду аьлла хета шуна. Цундела и хӀара шаьш мел беш болу вай болх а, вай уггар хьалха а, вай къам тӀедахар а, вай къам берт дало деш хӀума ду хӀара, цундела вайна хаа дезаш дерг ю гӀо тӀаккха хӀун ду, вайга барт ца балой нагахь санна, вай кхидӀа пачхьалкхе, я дуй хьуна кхидӀа хӀума дийца оьшуш а дац вай, дуй? ХӀунда аьлча дуй хьуна уггар коьрта бух вай кхочуш болуш бац. Цундела оцу хӀокху новкъа тӀехь вай цхьа обязательно массо а саг реза волуш ма ца хуьлу и барт, обязательно барт хуьлучу хенахь, цхьаъ шена цхьа дезаш долу хӀума Ӏаддита дезаш хуьлу, важа ша реза воцуш долу хӀуманна реза хила везаш хуьлу, хи хила дезаш хуьлу. Делахь а, и зе пайде дуста а дустуша, оцу барт хиларе дуьхьа дӀа цхьаболу Ӏелам-наха олуш хилла, хьалхалера шира Ӏелам-наха олуш хилла, Элчано аьллера олий, Ӏалайхиссалам, АллахӀана барт эгӀош долу, бакъдолчул а барт беш болу эшпаш гӀоле хета олий. ХӀунда аьлча цхьана хьадисехь Элчано сан аьлла дела, шина стагана, бусалба шина стагана юккъехь барт беш буьтуш болу эшпаш эшпаш бац аьлла. Цундела даже и ши бусалба саг воькъуш олуш долу бакъдергал гӀоле ду аьлла-кх цара, цхьа хьалхалера Ӏелам-наха олуш хилла-кх, и ши саг вовшах тухуша беш буьтуш болу эшпаш. ТӀаккха доккха хӀума дац иза, оццула ответственность ю. ТӀаккха тахана вайна ма моттийла дуй хьуна, ша-ша, Дела хьенехера барт бац, оцарех тешам бац, минехера барт бац, оцарех тешам бац, аьлла, вай юьстах Ӏийчи, вай кӀелхьардойр ду. ВаллахӀи, бакъ дац шуна иза, хӀокху умматехь, хӀора цхьа а хӀокху умматехь, АллахӀан хьалха жоьпаллехь хир волуш ву хӀокху умматах дуй. ХӀунда аьлча Дала шу уггар гӀолечу умматашна юкъахь умматах кхоьллина ду шу аьлла вайх. Шу диканиг де олуш дара шу, вочунах нах юхатухуш дара шу аьлла. То есть иза асл ю. ТӀаккха кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьа бохам тӀебогӀур бу шен умматан аьлча: «Я РасулаллахӀ, вайна юкъахь дика нах болуш хӀаллакдийр ду те вай Дала?» аьлчи, нагахь санна талхам баьржи, нахана юкъахь талхам баьржи, и барт эхар, и вай хӀинца мел дуьйцуш долу хӀума, и кхечо уьш сацош доцуш, и бохам массарна тӀебогӀур бу аьлла. Цундела хьайн вешин дуй хьуна зулам деш велахь, зулам хуьлуш велахь, гӀо де аьлла. Зулам деш волчун муха дийр ду гӀо, я РасулаллахӀ, шена хуьлучунна-м гӀо дийр дара аьлла, и деш верг куьйга тӀера сацаве аьлла. ТӀаккха дуй хьуна аятехь Дала, маьӀнехь деана аят ду, жуьгташна Дала Ӏийса Дауди маттехь неӀалт кхайкхийра аьлла. Царна юкъера керста нахана, жуьгташна юкъера керста нахана. ХӀунда аьлча вониг деш бара уьш, и вониг ма де аьлла сацош бацара уьш боху вовшийн юкъахь, дуй? Цундела кхора схьа ша-ша дехьа а ваьлла, сехьа а ваьлла, цхьа Ӏад Ӏийча вониг деш гича Ӏад Ӏийча дуьхьал, и массарна тӀе кхочур ду, вай Ӏад Ӏай, вай чу а кхочур ду иза. И хӀинца ду хӀокху мел дуьйш долу, хӀокху вай уммат юкъахь дерш долу, нохчийн уммат юкъахь дерш долу и негативный хӀумаш, вай Ӏад Ӏийча, вай чу кхочур ду уьш кхана Ӏуьйре. ХӀунда аьлча вай массара хьакхаделла хӀума ду иза. Цундела иштта вайга цхьаьний хӀара къахьегар чӀогӀа мехала хӀума ду иза, цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха вайн юкъахь доьжна долу муьлхха хӀума, алхьамдулиллахӀ, вайн юкъахь дешна нах бу, къахьоьгуш нах бу, шарӀацений, динцений къасто йиш ю, харцдерг, бакъдерг хӀун ду хьажа йиш ю, алхьамдулиллахӀ. Иштта вай дан къахьегчарна Дала мукъалахь потенциал йолуш ю-кх вай, Дала мукъалахь, оцу тӀехь дуй? И потенциал цхьа жима вовшах а тоьхна вай дӀадахийта, иштта и дехар ду-кх, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла хьуна. АллахӀ Дала хӀара бахьана а дина, хӀара уммат цхьаьна а тухийла, АллахӀ Дала хӀокху уммате гӀуллакх дикачу а доккхийла. ТӀаккха иштта кхин а дешна нах бу кху чохь вистхилча, дика а хила хетар дара суна. Салам, хьуна тӀаьхье. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дуьххьара тахана вайн 23-гӀа чиллин бутт бу, вай дӀабахана арабохуш вай беллачарна, аренца вай беллачарна, массарна а Дала гечдойла аьлла луур дара суна. Дала бахана меттиг декъала йойла церан. ТӀаккха махкахь, аренца нах хийла дукха леш ца хоьхьуьйтуш декъий бу вай. Аренца баларш ду уьш, чӀогӀа хала ду иза. Дала гечдойла массарна, цӀахь болчарна, кхузахь болчарна, вай беллачарна. ТӀаккха со Венера вахархо ву. ЦӀера Аухера ву со. Тахана чохь хевшина Ӏаш берш беррига Сибрехь дай Ӏа а Ӏийна, Сибрера цӀа а кхаьчна, шайн хӀусамашка охьа а хевшина, шайн вара а, дай а Ӏийначу керташка охьа а хевшина, хилла хӀума вай цхьана хенахь висларт дийр бохуш Ӏаш бу, амма Аухехь берш хӀинца цхьа ког оцу вай висларт дина вагонаш чу бехкина Ӏаш бу. Оцу вагонаш тӀера уьш хӀинца охьабисина а бац. Шайн хӀусамашка уьш бахана а бац. И ша вай къоман дакъа ду. Вай къоман доккха дакъа ду и. Жима дакъа а дац. Тахана лаьттачу дийнахь и нах шайн цӀа ца берзийта, и район метта ца хӀотто, оцу нехан Сибре чекх ца яккха, дуккха хьоьгуш, къахьоьгуш бу вай цӀера цхьаболу нах. Сан къамел-м, бакъдерг дийцича, дин агӀор къамел дийр ду аьлла вара со, хьахо лиира суна. Цул тӀаьхьа «Барт» маршо организацина баркалла ала луур дара суна, хӀара хӀума дагдарна, вовшахтохарна, вайн хӀокху кхайкхарна, дош кхачийтарна. «Барт» маршо, ша хӀокхунна и цӀе юй, и дукха маьӀна долуш дешнаш ду уьш. Маршо хӀун ду? Маршо уггар доккха ниӀмат, Дала вайна делла долу ниӀмат, ниӀматул ислам, вай бусалба хилар ниӀмат ду-кх. Къуръан Дала вайна доссийна, ваийтина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза уггар доккха ниӀмат ду. Цунна тӀаьхьа догӀуш доккха ниӀмат хӀун ду? Маршо ду. Маршога кхочуш хӀума да дац. ИбрахӀим-пайхамарс, Ӏалайхиссалам, ша ИсмаӀилс тӀехь КаӀба дӀахӀоттийча, дуьххьара цо дина доӀа хӀун доӀа ду? «رب اجعل هذا بلدا آمنا», хӀай везан Дела, хӀара мохк маршонна тӀехь бехьа, маршо лохьа хӀокху махкана, аьлла цо. ТӀаккха доӀа дина цо цул тӀаьхьа: «وارزقهم», тӀаккха ризкъ дехна цо. Маршонна тӀехь. ТӀаккха и деррига Дала: «من آمن، وارزقه أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر», аьлла, ийманца дихкина цо и деррига хӀума. И маршо, иза ийманца доьзна хӀума ду и. ТӀаккха ийман долчохь бен маршо хила яц. Барт болчохь бен маршо хила яц. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьадисехь аьлла: «من أصبح منكم آمنا في سربه», шух Ӏуьйренга ваьлларг, маршонца, маьрша а волуш Ӏуьйренга ваьлларг, «معافى في جسده», шен дегӀаца могушалла а йолуш, могуш-таза волуш, وله قوت يوم, цхьана дийнахь яа, цхьана дийнахь яа хӀума йолуш. وكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. И дерриг дуьне цунна ду ала мегаш ду аьлла цо. Дуьненахь оьшуш долу хӀума, дерриг цуьнгахь долуш ду хир. ХӀунда уггар коьрта кхо хӀума ду цо хьахийнарг. Нах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен маттана говза хиларе терра, цо ша къамел деш, массо а шай-шай метта доьлла. Дуьххьара хьахийнарг маршо ю цо, хӀунда аьлча стагехь маршо яцахь, цунна цхьанне хӀуманна самукъа ца долу цунна, Ӏибадат до дог ца догӀу цунна, хаза говраца самукъа ца долу цунна, доьзалца, зударшца, берашца самукъа ца долу цунна. Амма маршо стагехь хилча, стагана хӀун еза? Могушалла еза-кх. Могушалла хилча хӀун еза? Яа хӀума еза-кх стагана. Иштта шен рогӀехь хьахийна ду и Делан Элчано даха. Мичахь хьахийна ду и? Хьадисехь хьахийна ду и. Ваша хьал Ибрахим пайхамар аьлла бохуш, и мича тӀера далил? И Къуръан тӀера аят ду. ТӀаккха вай и маршо хилийта балбеш мах бу вай. И мах хӀун мах бу? И цхьа мах бу-кх вай дӀабалбеш, и маршо вайгахь хилийта. И мах дера бу тавхьид. Вай тахана метте чохь элира, массо а нохчий ша бусулба хеташ бу, цу тӀехь вайна кхачам бу аьлла, цу тӀехь кхачам бац шуна. Тавхьид хӀун ду довзаш хилчий кхачам бац шуна. И тавхьид хӀун ду хууш, христианаш бу, иудейш бу, даже Маккахь, Мединахь хилла болу мушрикинаш хилла тавхьид хӀун ду хууш, и Дела цхьаъ вуй хууш. Амма и тавхьид кхочушдеш ца хилла цара, и тавхьид дӀахӀоттош ца хилла цара. Мел даккхий умматаш Дала хӀаллакдина и тавхьид тӀехь ца хилар бахьанехь. ДӀадоллуш, умави зама гина вайн историяхь, Ӏаббаси зама гина вайн, туркой зама гина вайн, дӀаболуш тавхьидца дӀаболабелла, Дала дарж делла царна, тавхьид тӀе дӀабевлча, Дала кхин санна дӀабайтина уьш. Вай тахана мел яккхий конференцеш ярх, мел яккхий ассамблеяш ярх, мел даккхий гӀуллакхаш вай вовшах деттарх, нагахь санна вай дӀагӀуш болу некъ оцу тавхьид тӀе гӀуш бацахь, вай мел лелош дерг аьнна хир ду. Вай лелош долу хӀуманах беркат хир дац. Цундела и религиозная составляющая иштта цхьа ледара дита деза аьлла ца хета суна, вай ойла а ца еш. И чӀогӀа оьшуш хӀума ду вайна. Дала хӀара дуьне кхоллуш хӀара модель юй, модель иштта тавхьид тӀехь кхоьллина ю хӀара. Вайна цундела хийла хьадисашкахь го, цхьа стаг жӀаьлена хи малийна аьлла ялсамани чу вахара. Цхьа стаг декхар дитина аьлла ялсамани чу вахара. Цхьа стаг ша веллачул тӀаьхьа, ша вага а вай ший пепел хӀорда тӀехула дӀасакхосса аьлча, и дӀасакхоьссича юха Дала и хӀунда динера ахь аьлча, я везан Дела, хьох кхеравелла ма динера ша иза аьлча, вала ялсамани чу ваха аьлла, ялсамани чу вахийтина цо. И жима хӀума бахьанехь, ялсамани чу хӀунда вахийтина техьа Дала? А хийла къахьегна волу стаг цхьа жима хӀума бахьанехь, жоьжахати чу хӀунда вахийта техьа Дала аьлла, вай хаттар дича, цунна ответ Ӏеламнаха муха ло? Дера хӀунда и жима хӀума динарг вуй, цунна дӀагӀуш болу некъ, цо тӀехьалжийна йолу и цунна ориентир юй, нийса оцу тавхьид тӀе хилла. Амма оцу тавхьид тӀера отклониться ца дина долу хӀума, ахьа мел дукха къахьегарх дерриг ша аьлла хуьлу. ТӀаккха вай и хӀума лардан дезаш ду, вай лар ца дахь, вайна цунах беркат хир дац. ТӀаккха хӀинца кхидӀа суна хӀун ала лаьара, религиозный агӀор вай къам декъаделла ду хаза нехан санна. Таханлерчу дийнахь религи вай къоман дуккха влиять деш фактор ю-кх. ТӀаккха общественный гӀуллакхаш юкъа кхоьссина религи вай атта дитар, и цхьа дай дитар санна хета суна. Религи агӀор вай чӀогӀа бан безаш болх бу, вай Ӏеламнаха религи агӀор цхьа а яздина Ӏилма дац Европехь болу нохчашна. Ӏеламнаха яздина охьадиллина Ӏилма дуй вай? Уьш муха цхьаьна хета беза? Церан цхьабарт хилийта хӀун дан деза? Уьш къастош берг хӀун ду? Уьш барт тӀе муха бало беза аьлла яздина Ӏилма дуй вай? Социология, Ибн Халдун ву, отец социологии. Ибн Халдуни жайнаш изучать дина. Я кхин общественный жайнаш изучать дина, вай тахана хьарам хӀара ду, хьарам хӀара ду, марха иштта кхаба деза, ламаз иштта кхаба деза бохуш, оцунна тӀехь къахьоьгуш, къахьоьгуш, Ӏад, оцунна тӀехь къахьоьгуш Ӏаш Ӏеламнах бу, иза-м хаа дезаш хӀума ду, Ӏамал нийса ца хилча пайда бац. Амма цу чуьра арадовла дезаш ма ду вай цу даират чуьра, вай ара ца девлча, вай нахана цхьа модель ца гайтича, вай нахана цхьа научный статья хила и яздина, я цхьа Ӏилма хила, я цхьа проект хила и, нах вовшахтоха, нах цхьаьна барт тӀе бало, и барт ца хилча, вай маршо хир йолуш ца хилча, цу тӀехь къахьега дезаш ма дуй вай дешна нах. Вай тахана и дешна нах задействовать бан безаш бу, вай уьш атта бита безаш бац, дӀатесна. Цаьрга къахьегийта дезаш ду оцу агӀор. Эшахь царна гӀо дан дезаш ду. Вай таханлерчу дийнахь хӀун до, оцу дешна нахана новкъарло йо вай. Вай ца буьту уьш, гӀуллакх да ца буьту, цӀераш туьхку вай царна. Цхьана тобанна тӀе ийзабо вай, вукху тобанна тӀе ийзабо вай, шайх бан гӀерта. Оцу тобанаш боькъуш бу и дешна нах. И тобанаш екъаелла ю, и дешна нах боькъу цара шайца. Цундела вай религи агӀор бан безаш дуккха болх бу шуна. Вай религи агӀор болх нисбахь, вай адам ма дукха хӀуманна тӀехь нисдалур ду, цхьана барт тӀедалур ду. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала аьтту бойла вай. Чекхдоккхуш суна ала лаьара, Дала Ӏалашдойла вай къам, Дала аьтту бойла вай нохчийн къоман массеран а, цӀахь болчеран а, боцчеран а. Дала оцу юьхьӀаьржонах, оцу тешнабехках, оцу гӀазкхи вай лардойла. Массеран а, хьагучу мел ваьллачунна хӀокху балха тӀехь вай хӀара гӀуллакх а, вай ваьш вовшах а кхетта, ваьш организоваться а дина, вешан бала а кхаьчна вай, кегийнаш хаза дешарна тӀе ойла а язйина, цаьрга деша ца дешийтахь, ваьш кхузахь хаза Ӏуьналла а деш, кегийчаьрга цаьрга хьашт доцург а ца леладойтуш, вай сема ца хилахь, вай цхьа барт хила вовшах а кхетта, вай кху Ӏедалшца, вай Европехь дерш, хӀокху дуьнен тӀехь долчу йолчу пачхьалкхан Ӏедалшца а вай хаза барт хилла, юкъаметтиг ца лелаяхь, вайна хила кечбелла тешнабехк бу, хӀунда аьлча и тешнабехк вайна байта гӀерташ къахьоьгуш бу цхьаберш. ХӀара массарна а оьшуш ду и, хӀоранна а шен доьзал дика хьалакхиа а лаьа, деша а лаьа, цундела кхузахь вай аьтту боццушехь тӀам тӀехь гайтина, цхьаболчу наха гайтина, шен майралла а гайтина, доьналла а гайтина. Вай хӀинца Ӏилма Ӏамош, дешар тӀехь гайта деза, вай кегий нах кхузахь аьтту болччара, ахь дешчахьана хӀун оьшу хьуна, хӀара ло хьуна, важа ло хьуна бохуш а гуш ма дай вайн кху Европера пачхьалкхашкахь. Ахь дешчахьана хьуна хӀара дӀаэца, хӀара хьаэца, хӀун оьшу хьуна, хьо нагахь санна цхьа хьайн долахь цхьа хӀума дан гӀерташ велахь, мел ахча ло хьуна бохуш, вай гӀуллакхе хьаьвсина бу-кх уьш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а марша а догӀийла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай арабаьккхинчу некъан. ХӀара болх вовшахтоьхна хӀокху кхечу нахана Дала диканца бекхам бойла. ХӀара вай динчу кепара бен хир дац гӀуллакх. Вай нагахь санна, именно цхьана наха дийр дара аьлла, вай Ӏад Ӏахь, дукхахьолахь иштта до, и дика ца хуьлу. Деллахь, са а ду-кх декхар массеран долчу кепара. Уггар хьалхарчех декхар долуш ву-кх со аьлла, тӀера хила безаш бу вай кхетам массеран. ТӀаккха хӀара гӀуллакх вай ца дичи, вовха цхьаммо лелор дац, тахана вай дай, наной, дог Ӏовжийна, махках баьккхина, 75 шо кхаьчна. Шо де ду хӀара, тӀаккха и мел хала де ду, цул хала де кхин да йиш йоцуш, хӀокху шина тӀамца дуста а дац и де, чӀогӀа доккха ду иза. Махках дина къам даккхар боху. Иза вайн, вай кхета а лур дац цунах. И де вайна дайна ца хилчи, вай даг чу гӀолла долийла яц иза, доккха де ду иза. Оцу дийнахь дохийна долу дог, къоман дог, массо а йоӀ, кӀентан, воккхачун, къаночун. Иза вай дохийна дог ду иза. Вай дегнаш чохь хила безаш бу и лазам. ТӀаккха кху чохь хьагӀийра и гӀуллакх, 50 шо кхочуш жовхӀара, вай делхар тезеташ тоьар ду аьлларг, вай кхул тӀаьхьа дендалар де кхайкхор ду хӀара аьлла. Къоман гӀийла-ойла дӀаяккха аьлла дара цо иза, тӀаккха иза цо шен омарца чӀагӀдина де а ду. ТӀаккха кху динца, кху денца и де а ду вай жовхӀар аьлларг вай дагчу ду, амма цӀера дахар дӀа ма ца долийра вай аларх. Боьхна бахам дӀа ма ца болий вай дегнашкара. Лазам бу вай массеран, вай къомах кхо дакъа дича, ши дакъа хӀаллакдина вай. Ши дакъа, цхьа а шеко йоцуш, цхьа дакъа бен вай буха диснарг дац. Оцу АллахӀ Дала дӀакхелхинарш цигахь массо а берриге а гӀазотехь бойла вай. Дала ялсамане хьаьжча бойла царах. Цул тӀаьхьа вай къинтӀера дахар меттина, вайга бехк ма билла, хӀара цӀера даьхна къаьмнаш аьлла меттина, къаьсттина юха нохчийн къам юкъехьа а даьккхина, шен маршонна тӀегӀертар бахьана долуш, вайца юха боккха ши тӀом баьккхи цара. ДугӀу адамаш хӀаллакди вай, кхозлагӀа, деалгӀа дакъа хӀаллакди вай цара юха. Иштта долу къомах кхозлагӀа дакъа махках ара а даьккхина цараха, Дех-ненах даьлла бераш санна аренца ду вай махках а девлла лелаш, дегнаш цӀахь долуш, синош кхузахь долуш. Иштта догӀмашна аьлла гӀерта со, синош, дегнаш цӀахь долуш, догӀмаш кхузахь лелаш ду вай дукхах дерш. Юха бехк хьенан бу, юха гӀазкхийн бу-кх. И Кремль ю, и импери ю-кх иза. И бала вай кочара ца болийча ерг. Бехк церан бу берриге а. Берриге а цхьаъ бу уьш, вайн ма-аллара. Цхьа да ца ваьлла царах вай къинтӀера довла. Ва тхуна шуьца юкъаметтиг адамашца, адамийн кепехь хӀотта лаьара тхуна аьлла дош олуш да ца волу, вайх, вай емал дан гӀерташ, вай бех дан гӀерташ, бандиташ, террористаш, шайн мел ю цӀераш тохкуш, иштта дона шайн боьхалла, шайн харцо вайна тӀетаӀийна, цхьана дийнахь юха яьккхина боцуш, хьабохуш бу. ТӀаккха хӀара кхеташо кхузахь хӀара меморандум аьлла, иштта цхьа вайна хаам беш, кхунах цхьа кхеташо яра, ассамблея хьа а дичи, там дан дезаш ву-кх дора, вай декъаделла пачхьалкхашкахь даьржина ду вай, цхьа кхеташонаш ю вай ваьш долу-долчохь. Амма иза гӀийла а ду, юкъара коьрта кхеташо яц вай. ХӀара хилча дика хир ду, хӀокхунах вай дахь хир ду кхунах гӀуллакх. Тахана ду, тахана лелош вай арабаьккхина болуш болу некъ а, хӀара пачхьалкхийн структуран чу бохьийла дац вай. ХӀара къоман кхеташона чу бохьийла ду вай, и баьхча суна нийса а хета ас хӀара. ТӀаккха шолгӀа барт аьлчи, барт вай ма хаьара массо а ма корта бу, и барт кхио безаш бу. ТӀаккха кӀалд бахарх багахь дон мерза ца хуьлу бохучун хьовла бохург санна хуьлу иза, и барт а вай иштта вовшах а кхеташ, вовшийн яххьаш а луш, дагара а доькъуш, дика-вон къаста а деш, вовшийн дага а довлуш, вай бичи а бен хуьлуш бац и барт. Барт кхио шен некъ бу, хӀара цу некъах доккха дакъа ду Дала мукъ лахь. ХӀокху вай кхеташонан чохь хила езаш ю иза, комитет хуьлу иза, отдел хуьлу иза, нохчийн къоман бакъо ларъеш йолу. Вайна тӀе луьллуш муьлхха а Европехь хуьлуш долу хӀума, цунна тидам болуш, цунна реакци йолуш, цунна дуьхьал догӀун беш болх болуш, хаза оьшуш цу чохь юрист верг, кхеташ верг, журналист верг, уьш боцуш дац вай, уьш а царах вовшахтоьхна, муьлхха пачхьалкх тӀера хуьлу уьш, тахана вовшийн тӀе а ваха а хевшина белхаш бан безаш бац, массо а гӀирсаш болуш бу, хӀокху дуьнен тӀе миччахь а велахь, шайн хӀотта а хӀоьттина, оцу нахе цхьаьна болх балуш бу тахана. Цара меллаша дона, шайн дага а довлуш, цуьнан цхьа пункташ царна цхьа кехат кхайкха а деш, нисдеш, дӀакхайкхийчхьана газете тойчхьана, кхайкхийча а дона, оцу нах болх хир бу вайна аьлла хеташ боху вай иза. Тхуна масала. Цигахь доцуш цхьа а къам дац, доьналлица вайга кхочуш доьналла долуш нах ца гина суна. Вай хӀора а хьаваьккхича, шу шо хӀора а ас хьаэцна, шайга дукха веза суна шу. Муьлххачу меттехь, хьо балано лаьцнехь, хало хьуна тӀенисъеллехь, шу муьлхха а волча а ван а веана дуьхьал хӀара гӀуллакх нисделла суна аьлчахьана, сан вежарий ду шу. Иштта сайна тӀе нохчи веача а дуьхьал, цкъа а хала ца хета суна, хаза ца хета. Цо сайн мел бала бахьахь, делахь а дуьхьал, кхузахь а дуьхьал, цхьа, исходя из интересов чеченского народа боху кхузахь, но интерес шу ю аьлла дац. Ну, иштта мелла иза кхузахь дех, и дуьйцуш, иштта и хила дезаш кехат дац, цунна доцца аьлла а дуьхьал, цхьа ши дош ала лаьа суна цунах лаьцна. ДӀахӀинца вай тахана дуьхьал махках дахарх лаьцна. Юха оцу тӀе веача а, махках дахар ша долчу хӀуманна бух бу. ХӀинца и хьалхара тӀом дуьхьал, и кхузахь и махках дахар, и интерес вай юьйцучу меттехь. ЧӀогӀа мехала хӀума ду иза, соьга хаьттича дуьхьал. Оццул дуьхьал, хӀинца вай къам дуьхьал, балане лоцуш. Оццул вай сийсаздеш, оццул йоккха ямартло вайца муха яелла бохуш долу хаттар дуй, и маца хӀоттор ду вай? И хӀунда яйтина вай бохуш долу хаттар маца хӀоттор ду вай? Гуттара а дуьхьал, и констатаци юй дуьхьал, тхуна ницкъ бина, тхо махках даьхна бохуш, и мохь бетташ тӀера дуьхьал, оцу лакха тӀегӀан тӀе хотя бы дальше дуьхьал, цхьа тактика, стратеги дуьхьал, цу тӀе маца довр ду вай? ХӀинца тахана ас шуьга хаьттича, и махках дахар, дӀо вай къоман дӀадаханчу дахаран хилам а хилла, вай кхетамехь дӀа а тарбелла, и болх дуьхьал, иштта оцу хьоле тӀе даьхкина дац вай. И хьалхара тӀом бахьана долуш жимма дуьйхьна ойла а, хиндолчунна а, хиллачунна а дуьйхьна цхьа хьесап дала, цхьа кӀеззиг дуьйхьна лар а даьккхина вай, оцу заман чохь и хьалхара тӀом хилале хьалха, и махках дахар, хьо хӀуъу дийца волавелча а, хӀинца вай санна гӀошах детталора цу хенахь тобанаш яра вайн, дагадогӀу массарна, чӀогӀа дукха яра и тобанаш. Хьо хӀуъу дийца волавелча, хиндерг дийца дуьйладелча, вай маршо дӀа а кхайкхийна, вай хӀума дийца дуьйладелча, доца оьрсийн дуьйхьна священники ду-кх олуш. Начинали за здравие, закончили за упокой олуш дуьйхьна. Церан цхьа доӀа деш меттиг ю церан, веллачу стаганна а, тӀаккха дийна волчунна а дуьйхьна. ТӀаккха цигахь вицло иза, и церан священник дуьйхьна. Цо наггахь дуьйхьна, дийна волчунна, и веллачу санна, и концовка разный цигахь, и оьшуш бац. И санна, до вай маршо кхайкхина, вай керла паччахь кхуллуш ду аьлла, охьахевшина вай дойлча, массо а шавиг оцу махках дахар тӀе а вогӀий, кхин цхьа а ойла ян а ца луш, кхин хӀумма а дийца а ца луш, и хорам хьа а хӀуттий, и меттахь дуьйхьна, кхин цхьа а хӀума хуьлуш дацара-кх дуьйхьна, вай хӀун юкъаралла кхуллур ю, вайна хӀун Ӏедал деза, вай хӀун, муьлхачу маршоне кхача гӀерта бохуш дерг дуй, и ца дийцалора. Шуна дагавогӀу Бисултанов Апти, массарна а войза, вай тахана дийна болчарах цхьаъ дуьйхьна, гениальный стаг хеташ ву со иза, тӀаккха вай махка, вай цхьа а иштта дӀахӀоттийна мехкада вацахь, вайна бовзуш бацахь, Дала и цхьа къонахий латта бу оцу къоман бала шайн кийрахь, коьртахь и лелош хетий. Иштта цу заман чохь дуьйхьна, вайна дуьйхьна до перестройка а хилла, хӀара къаьмнаш махках дахар нийса дац аьлла, гӀазкхаша аллалц, и ала ваьхьна нохчи а ца гина суна, кхетий дуьйхьна. И перестройка хиллалц хьан хӀун ваьхьаш вацара, со студент хилла а ву, нахана юкъахь лелла а ву, нахана со дагавохур ву вайша. Масала, тхо доьшуш долуш, я аьлча, сан гуттар а дойнаш вара преподаватель, сан массо а дахарехь суна тӀенисъелла йолу цхьа коьрта, цхьа гӀулч аса яьхна йолу, и национальный вопрос бахьана, цхьа проблемаш хилла ву со. ТӀаккха цу хенахь дуьйхьна, и ду баш дуьйцуш вай аьлла а ма дацара, и хьалха Горбачёвс деклараци йира дуьйхьна, и къаьмнаш хьийзор, политический репрессеш нийса яздар. ТӀаккха 91 годехь Россино ши закон юкъадаьккхира. О реабилитации жертв политических репрессий и реабилитации репрессированных народов аьлла, ши закон. Но иштта муха нисделла вай и дийца дуьйладеллачул тӀаьхьа, Аптис дуьйхьна, цу заман чохь и Аптис стихи йина поэзи хетара суна, цхьа мехкан да хилча цо бан безаш болу болх цуьнан стихишкахь хуьлура цу заман чохь. ТӀаккха ахьа мел дукха эшча а дуьйхьна, хьан дехар хорш оьгӀийча дуьйхьна, ахьа мел дукха ладегӀача, иштта магнитофон тӀе цуьнга дӀаязъяйтина, гуттар а цаьрга ладоьгӀуш хуьлуш вара со чӀогӀа хьуна дуьйхьна, тӀеӀаткъам беш. Вай массо а халкъ Ӏалашо, халкъ дуьйхьна, кхетам иштта цигахь хуьлуш бара. Делахь, цо элира ткъа дуьйхьна, ас сайн статья тӀехь заголовок дуьйхьна, вынести йинера и дуьйхьна: «Мы вернулись в 44-й год, а может, оттуда и не уходили». Тхо цхьа вовшах кхетта, иштта, очередной хӀинца вай санна охьахевшина дойлачул тӀаьхьа лоьма вай вовшах кхетарш. Иштта хӀинца санна кест-кеста а ца деш, наггахь дича тоьар ду, вайга хӀумма дийцалур дац, вайга ца дийцало бахара цо, махках дахар ву. Оцу хорам тӀехь ша виг и а дуьйцу дуьйхьна, дӀадовлар тхо. ТӀаккха хӀокхунах хӀинца гӀуллакх хир дац, элира цо. Вай оцу махках деш дийнера дӀадахана а дац вай кхетамехь. Кхунах тӀом хир бу я гӀазкхаша, я вай дог Ӏаббош вай къинтӀера догӀур ду, а цара и дийр дац. И ца дахь кхунах тӀом хир бу аьлла дуьйхьна, хьалххе дуьйхьна, и тӀом хила а хилла элира цо иза. ТӀаккха цу заман чохь хаьттина дов доцуш, бина цхьанна дас хаттам боцуш, вай вешан дойна дай а доцуш йолу хан дага ма йогӀий вайн, и махках дахар хьахийча хьан дегӀе дуьйхьна, ден массо а чо ира а хӀуттуш хьан дегӀа деза. И хан дага йогӀу вайн. Цул тӀаьхьа и хьалхара тӀом, иза оцу вайн махках дахар оццахь хила безаш хила болу тӀом бу и вай хьалхара тӀом. Вай дуьйхьна, и меттахь, вай даг чохь дуьйхьна, вай кхетамехь махках даьхначуьра цӀа дирзира вай. Эццахь бен дирзина а дац вай цӀа. ХӀунда аьлча оцу Ӏедало Ӏадина цхьанна хӀуманна дуьйхьна, тега кхетам концептуально хӀун боху ду. Оцу кхетамехь цхьаьна догӀуш хила дезаш ду-кх хьан ойланаш, дуккха хьоьга догӀу тайп-тайпана цхьаьна ца йогӀуш йолу ойланаш коьрта чу ца йохко саги. Цо шена лаахь а, ца лаахь а, иштта цхьаьна йогӀуш, иштта шен цхьа ойланаш а хуьлу, цунах мировоззрение хуьлу. Ткъа иштта йолу мировоззрение дуьйхьна, боккъал Дала ма боххара, кхунах дагадовлар вай дагӀаьтташ делахь. Оха Жамбулата, оха сол хьалха дистхилчара чӀогӀа дика элира тхьамма. Действительно, тахана вай гулдалар цхьана а дуьйхьна дарж йо гӀерташ волу стаг гулдина дац вай, цхьана а Ӏедал дас гулдина дац вай, хӀора шен харж еш, шен гӀуллакхаш охьакхиссина хьавеана ву вай, хӀара онда мехала хӀума хета суна. ДогӀу первый хилла йолу конгрессал чӀогӀа хета суна хӀара, хӀунда аьлча цу хенахь Завгаевс Магомадовича дуьйхьна, догӀу шена дуьйхьна, Кремлехь торговаться дан яйтина яра иза. Цига гуттар хьадалча хилла йолуш верг Верховный Советера, вайн даг ма вахара, Леча вара Умхаев. Кхиберш бара, Ӏедало йина яра и первый дуьйхьна, съезд дуьйхьна. ХӀара Ӏедало йина яц, оцу тӀехь дуьйхьна, оцу Барт Маршо тобанна чӀогӀа дуьйхьна, баркалла ала лаьа суна, хӀара онда хӀума хета суна. Но делахь хӀокху меморандум тӀехь вай дуьйхьна, цхьа мелла а конкретно дуьйхьна, и Барт Маршо хилийта а, вай боккъала цхьаъ хилийта а, кхуза баха ма бохий вай цхьа къам хилийта. И цхьа къам хилийта хила дезаш дерг дукха чӀогӀа атта хууш ду. Цхьа а шеко яц цу тӀехь, къийса хӀума дац цу тӀехь. Вай барт хилийта хууш делахь, дӀадаханчун истори дуьйхьна, трактовка цу тӀехь цхьа согласие хила еза вай, цхьа барт хила деза вай. Я тӀаккха хиндолчун дуьйхьна, вай кхолла гӀерташ йолу юкъараллин дуьйхьна, концепци тӀехь цхьа барт хила беза вай. И ду-кх. Вай до цхьа междусобойчикаш къуьйсуш дуьйхьна, я вовшийн дойнаш дойла дуьйхьна, межличностный конфликташ ма яций вайна юкъахь. Цундела иштта оцу тӀехь жимма предложение жийр ю аса, Дела реза хуьлда ду дуьйхьна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Бусалба махкахой. Марша догӀийла шу шадерг. Аса дона тоьшалла до, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан дона хьакъ долуш кхин Дела ца хилар, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан доьзалшна, цунна тӀехь мел веза, асхьабашна, цунна тӀехь мел веза волуш дона бусалба стагана. ТӀаккха а юха аса тоьшалла до, Дала дона нийса новкъа яьккхина стаг галваккха стаг ца хилар, цо харц новкъа яьккхинарг нисван стаг ца хилар. ХӀинца хӀокхузахь дона, вистхилчара дона, цхьаммо элира боху, хьо а харц вац, цхьаммо вукхо кхин цхьа дийцича хьо а вац, хьо а бакъ ю аьлла вукхо кхин дийцича дона. Шайх кхузахь вайга дуьйцуш дерг дона, бакъдерг ду, шайна гинарг ду, шаьш дона зийнарг ду. Цундела дона, оцу хӀуманна тӀехь дона, цхьаьнгге хьа иштта ойла хӀунда ю, вукхо хьа ойла иштта хӀунда яц, сачох тера хӀунда яц бан вай бакъо яц, хӀунда аьлча хӀора стаге шен дона ойла ала бакъо хила езаш ю, и харц елахь, нийса елахь дона, хӀора стага дона, вайн ма хаъара вай кхуза баьхкина долу нах, шен дона хьекъал долуш бу, кхетам болуш бу дона, шайн дона амалш йолуш бу, хьежамаш долуш ду. Цундела вай цхьатера нах дац, тӀаккха Дала вай иштта кхоьллина ду, и дика ду дона, вай цхьатера доцуш ду. ТӀаккха хӀинца вай кхузахь хӀун дуьйцу дона, вай дуьйцу, бахьанаш дуьйцу вай. Гуттар бахьанаш. Бахьанаш хьо дийцош долуш ма ду и бахьанаш хилларш дона. Вайна хаьа, тӀом а хилла вай, байна вай нах дона, цӀерий а даьхна вай, цкъа а ца догӀуш масийттаза. ТӀаккха масий ду, уьш дуккха хӀуманаш хилла-кх вайн. Бахьанаш аьлча, бахьанаш ца дуьйцу вай, бакъдерг аьлча, бахьанаш ца дуьйцу, наоборот. Вай дона и следствие эр ду, вай хилларш дуьйцу, вай цо хилларш. Бахьанаш уьш хӀунда хилла вай? ХӀинца хӀара вай ассамблея аьлла дона, хӀокху тӀехь дона чӀагӀ а йина, хӀокху юкъахь действительно дона тайп-тайпана нах бу, цхьаммо дона ахчанаш, бохчанаш делла дона, цхьана даржане кхочур бу аьлла баьхкина бу аьлла ца хета суна, вай дона вешан къоман дона, бала а болуш дона, дог а лозуш дона, цунах цхьа некъ хир бацара техьа, хӀокхунах цхьа гӀуллакх хир дацара техьа, ала долу нах ду, Дала мукъалахь дона, вай цунах хир ду, вай лаам хилахь. Юха. ТӀаккха вай лаам ца хилча, хӀумма а хир дац дона. ТӀаккха оцу вай лаам болуш, вай ара а дойла, вай нагахь санна юха а дона, нагахь санна хӀинццалц аса, шу массо а хӀуманна шен зама ма ю, вайн ма хаъара хан а ю, зама а ю. Цу хенахь тхан гӀуллакх ца хилла хиларх дона, со тхо доцуш кхин а гӀиртина цигахь. Суна хууш ду иза, шуна а хууш ду иза, и барт бан боху. ХӀинца дона, хӀокху ассамблея дона, вовшах а кхетта, барт маршо бохуш, хӀокхунна бакъдерг аьлча, цӀе, хаза дика цӀе а ю. Дона, Дала мукъалахь, кхул тӀаьхьа оцу нах дона, цхьа новкъа а дойла, цхьа гӀуллакх хила а мега вай дона, Ӏовсур ду юха а дона. Оцу юкъахь барт бан Ӏовсур ду вай, вай цхьаьна кхета а гӀур ду, аса ма боху, и барт юкъахь бар бахьана долуш, вай оппозиционный партиш ма яц, вай барт бан гӀерташ берш. Вай барт бан гӀерташ берш, вай дона накъостий бу бохуш берш ма бу. Ара а дойла, цхьана шина-кхаа баттахь дона, и барт бан белира тхоьга дона, Оппозиционный партиш цхьа вай балур бу аьлла хета суна, Дала мукъалахь. Вай кхоьллинчу АллахӀа тӀаьхье беркате йойла хӀокху гӀуллакх. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна а, суна бехк ма билла хьуна, ас тахана со ваккхаларна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай тахана коьртаниг хӀун ду, и генара Ӏалашонаш ю вай, и Ӏалашонаш вай къоман даим хилла а ю, хир а ю. Царна тӀекхача аьтта а хир дац. Вайн галдаьлларг хӀун дара тахана, хӀокху гул хӀунда делла вай? И генара Ӏалашонаш йийца а юьйцуш, тахана хийцалуш хӀума а доцуш, шераш дӀадехьа вай шорта. ТӀаккха генара Ӏалашо йиц ца ярах, уьш къаьстина вахьа а хиъна, и цхьа махьах дар философи а ю, и политика а ю, и стратегический планирование а ю. Иза ша болх бу. Вайна тахана ладаме берг хӀун болх бу? ДӀаваккха Ӏийна, дӀаваккха хьара, и хилахь со хир вац, важа хилахь со вац боху-м. И барьер преодолеть йина, оцу дозанах тӀехваьлла. ХӀара санна болу гуламаш вайна, тахана хӀокху чохь дуккха нах хир бу бес-бесара ойланаш йолуш. Тахана вай хӀара гулам хӀуттий, хӀара дӀахӀуттий вай, масала, кхана вай аьттонаш хир бу, вай чаккхенан шолгӀа дакъехь билгалдаьккхира вай, шен цхьа по интересам йолу тобанаш билгалъяьхна вовшах уьш хьаоьцур ю аьлла. ХӀара болх, хӀара дуьххьарлера гӀулч бен яц. Кхунах вай цхьа гӀуллакх хилла, кхана оцу тобанаш иштта боккха гулам боцуш, кегий гуламаш беш, шен-шен професси йолчара. Цара дуьйцуш, цкъа, шозза, кхузза дийцича, хӀума новкъа дер дац шуна. Практика ю зеделларг, вай практически болх дӀахьой кхана, иза общественный диалог олу цунах, дӀайолалур ю иза. Вай хӀинццалц яцара и кхузахь. Вай я догӀна, хьо цхьа даккхий хӀумаш дуьйцуша, тахана мел кӀелахь долу хӀумаш дан а ца хууша, хӀо дийне хьадаьхкина вай. Ткъа и хӀумаш дохьуш баьхкина кху чохь нах буй хаьа суна тахана. Суна уьш бистхила лаьара цӀа далахь догӀна, цара а шайн хабар доло лаьара суна. ХӀа, со Грацера ву, Австрера ваха ю сан цӀе. Что цигара нохчий представитель ву. Кхунах лаьцна хӀара къамел доцуш, оьшуш хӀума ду, тоххарехь дан дезаш хӀума дара вай, вай кхузахь Жириновский хьалха масийтта шо хьалха бехира, вай и нохчий Европе бахийта мегар дац. Цара бахана, шайн бераш Ӏама а дина, вай бераш церан берашийн лай хир ду. Цара Ӏилма дахьаш, Ӏилма, коьртачу Ӏилма, европейский Ӏилма да, юха баьхкича. Цундела кхузахь вай цхьа хийла нах вай лело веш дац. Бераш алсамдайта даш, берашна ахча луш ду шуна. Цунах вай даха ховшур ду бохуш дуй? И дац. Цхьа и вара, киснаш да бехкам бира, Жванецкий, цо элира: «Мы, старшее поколение иммигрантов в Европе, должны быть удобрением для наших детей. Если мы хорошее удобрение, мы вырастим хороший урожай. Если нет, гнилой у нас урожай вырастет, вай тӀаьхьа, вай доьзал бутар куьтар». Цундела хӀара вай тоххарехь цхьа хӀума дара ас кхузахь, вай нохчий Ичкери, хӀара ассамблея, Ичкери пачхьалкх ассамблея ялахь цхьаъ ду и, вайнах аьлла и дош цхьанна юкъа дацара, вай и гӀалгӀашний, нохчашний зайл тухуш юкъа, доза хӀоттийна цу юкъа зайл тухуш хи, цундела цу тӀехь меморандум тӀехь хьахийна йоцург просто чеченский аьлла, цундела вайнах, вайнахский йолу дела, цунах итана йистехь лер суна, кхета сайн, со сан ца кхетташ хир бу те аьлла, цунах дуьйцу шеко йолуш. Вуьшта кху тӀехь кхин хӀара ду аьлла, сов даьлла хӀума дац, Дела реза хуьлда ала дер дара, и цхьа хаттар дара, сан оцу гӀалгӀа лаьцна дуй, и цунах со йистехьа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин. Вежарий, йижарий. Тахана Дала вай гулам, везан Дела воккхана, Дала вай халкъана пайде болчарах нисдойла, везан Дела воккхана Дела. Хезий? Дала вай гулам вай къомана беркат болчарах нисдойла вай тахана. Дала тӀаьхье беркате йойла. Со, сан цӀе Шайхи ю, Венера вайнехан кхеташонан куьйгалхо. ТӀаккха тахана вовшахкхетар бахьана хӀун ду аьлча, тахана вай дуккха а хан яьлла вайна, 18 шо ду вай Европе Ӏаш долу. Тахана юкъара хьесапашца лаьцча, хӀинца хьаштанаш эр ду вай, цара дийцарехь, 300 000 стаг ву Европехь вехаш. Цигара дуккха дац, бакъдерг дийцича, Австрехь ду 36 тысяч сов стаг Ӏаш. Цундела тахана хӀун ду теша вай, тахана ХӀун оьшу теша вайна къомалла, 90 шарахь вай кхузахь цхьа интеграци йо бохуш, хӀинца ха яьккхина вай, хӀинца мукъане цхьа дӀатардала, кхузахь деба, тӀаккха Ӏама, хӀокхеран законашца, хӀокхеран Ӏадаташ муха ду теша аьлла, вай тергало ян езаш хӀума ду. Тахана вай кегийчаьрга вай хӀума дӀа ца дайкхадичи, вай Ӏадаташ, вай оьзда гӀиллакх, вай оьздангалла, вай кегийчаьрга дӀа а юьйцуш, хӀокхеран Ӏадат иза Ӏама а дуьйцуш, вай хӀума ца дахь, таханлерчу дийнахь галдаьлла хьал ду шуна вай. ВаллахӀи, дукха. Вай наркомани юьйцур ю, вай кхин дӀа а хӀума а дуьйцур ду, вай таханлерчу дийнахь вай вара дайшкахь дуьйна хьадеана цхьа Ӏадат ду вай. Хиллачу хӀуманах дустуш вай хир долу хӀума ду и дустуш. Аса вай дуста а дуьстина, хӀун дина теша вай хӀинццалц, хӀун хилла теша аьлла, вай ола а йина, тахана вай цхьа барт хила бина, цхьа хӀума ца хилахь, вай таханлерчу дийнахь шеко яц шуна, кхана Ӏуьйре вай дуккха а инженераш хир бу, лоьраш хир бу, пилоташ хир бу, дуккха а дешна нах хир бу вай. Тахана вай царна, вай Ӏадат, вай гӀиллакх, вай иза дуьйцуш ца хилахь, дуккха а хӀума тӀехь галдаьлла долуш ду вай. Цундела хӀара санна гулам хьалххе хила безаш бара, но тахана, алхьамдулиллахӀ, хӀокху наха, хӀокху кегийчу наха, вовшах а тоьхна, бала а хилла, вовшахтохар доккха хӀума ду. Но цхьа хӀума ду вай таханлерчу дийнахь, оцо и дирий, вукхо важа дирий, хӀокхунна со реза вацарий бохуш вай, тахана вай дӀасадохахь, АллахӀ ерна вай последний шанс эр ду вай. И ду шуна вайн тахана. Вай таханлерчу дийнахь йижарий хьабаьхкина бала болуш. Вай тахана зударшка, йоӀаршка деша а доьшуьйтуш. Тахана царах вай цхьа агӀо ца яхь вайна, галдаьлла доьдуш ду. Вай тахана хьа а даьхкина кхузахь социалка а оьцуш, Ӏийр ду баьхчи, нийса дац шуна иза. Вай оцу берашка дийца дезаш дерг болх бан беза, Ӏамадан деза. Вай и первая задача олу ду вай, первый Ӏалашо, и ю шуна, и хила езаш ю шуна. ХӀора доьзало. Вай и ца хилахь, тахана пачхьалкх вай йийр ю бахарх а, вай мел лозунгаш яхь, вай мел байракхаш дӀасадестор, байракх дӀасадестор хуьлуш яц шуна пачхьалкх. Цхьана хьекъал долчу наха вовшах а кхетта, вовшийн барт а хила, еш ма ю пачхьалкх а ю. Пачхьалкх развивать еш ю. Тахана экономика, политика, химия, физика, массо а хӀума оьшуш ма ю пачхьалкхана. Цундела вайна оьшуш берш уьш бу шуна. Вай тӀаьхьенийн дӀадала дезаш, вай тахана даккхий хила, массо а даккхий ду вай. Тахана дӀадала дезаш долу, цхьа хӀума дӀадала ма деза. Вай вара дайша вайна ма делла. ГӀиллакх а делла, оьздангалла а елла, Ӏамор а делла, массо а ма делла вай тхьа. Вай оцу кегийчаьрга иштта дӀадала дезаш ду вай. Вовшийн дӀаса а девлла, хӀокхунна шен мнение ю, хӀокхунна шен мнение ю аьлла, шен хеттарг дуьйцу, дийца. Вай вовшах кхетчахь, ма дийци вай, суна хӀара хетар, хӀара хетар. Вай общий гӀуллакхана бала хили вай массерий. Общий гӀуллакх дийци вай тахана дешна, вай юкъаралла. Юкъаралла йийца йиш ма ю вай. ТӀаккха вай, вайна йина, вай къоман тӀехь бина боккха болх ма бу, беш бу вай болх. Оцунна дуьхьал латта агӀо бай вай, оцунна дуьхьал оцу балхана. Тахана кхоъ депортаци йина къам ма ду вай. Кхоъ, хӀара кхоалгӀаниг ма ю вайн тӀехь йина депортаци, кхоалгӀа депортаци ма ю вайн. Ну, ас приблизительно уггар йоккханиг ю кхоъ. Вай цундела хӀара депортаци лара йиш йолуш ма ду вай. 2300 эзар стаг аравалар боху доккха ма ду пачхьалкх ваккхаца. Ткъа тахана вай вовшийн цхьа барт хуьлуш, вовшийн дага а долуш, вовшийн довза а девзаш, вай тахана лерчу дийнахь суна эхь хета, валлахӀи хета суна, хӀинца хӀокху чохь дуккха а хӀорш, бевзаш дийнан хир бу суна, бевзаш стаг сайн ца хилар. Лондонехь верг вайна ца вевза, Германехь верг ца вевза, Францехь верг ца вевза, даккхийчарна боху шуна ас тахана. Ткъа кегийчарна муха ду, а царна юкъе гергарло дӀадала, дӀасадаза дезаш ма ду. Сайначарна шуьнаш бовза безаш бу, вовшийн хила дезаш ма ду, гергарло, вовшийн связь хуьлийла иза, вовшийн хила дезаш ма ду вай. Иштта дагадовла вай хьалхе вай хилла яра тахана хӀокху чохь хӀара къамел, цхьа лишний къамелаш дина бохуш, иза а хир дацара вай. Но цхьа хӀума ду, тахана хӀинццалца вайна кхечунна бина приблизительно бац, цуьнан принцип хӀун ю аьлла. Тахана юкъаралла гӀуллакх ду я юкъара деана долу гӀуллакх, оцуьнан вовшах а кхетта, дага а девлла, хӀун дича бакъахь хир дара теша аьлла. Я вон тӀе деъча, я дика тӀе деъча, иштта вовшах кхетар ю вайна кхечунна хьалхара задача. Цундела тахана вай хила езаш ерг муха ю? Тахана и ала хета суна. Вай хӀинццалц вай вара дайшкара мехкан кхел хилла вай. Тахана мехкан кхел муха кхоьллинера теша аьлла, оцунна хьовсий вай тахана. Шай-шай тайпанера волчу стаг векал бекал а ваьккхина. И тайпана векал баьхнарш вовшахкхетча, вон а дика а дӀадерзийна ма ду вай хӀинццалц. Вай тахана даккхийнаш ду вай, хӀокху кегийчаьрга дийца, царна ма хаьа, ма ца вай ца дийцича. Вай вовшах а кхетта, вай даккхийчара дӀа а дийцина, ала а аьлла, Хаза барт бина вай дӀахӀуттий, валлахӀи, кхана Ӏуьйре хӀара санна гулам, хӀара жима зал ю, йоккха зал чу а ца талуш хир ма ду вай. И ду-кх вай дуьйцуш дерг. Ткъа тахана вай нехан цхьа кица ду-кх, барт боцучу доьзалехь беркат хир дац олуш. Ткъа беркат хилийта вай тахана, цхьа барт вай, тахана муни барт хилийта вай. Но цхьа хӀума дац, юха а боху шуна. Вай цхьа байракхаш а, цхьа лозунгаш а, вай йоцу пачхьалкхашка вай кхайкха дуьйлой, валлахӀи, вай барт хир ма бац шуна. Вай пачхьалкх хир ю, вай къам къам хир ду, вайнехан мотт вай буьйцуш балахь, вай нохчийн мотт вай ларбеш балахь. Дуьххьарлерниг и ду шуна, вай мотт ларбан безар. Таханлерчу дийнахь меморандумаш язйийр ю вай, дуккха а. Но тахана хӀокху тӀехь вай цхьа барт хила, вай мотт Ӏамош цхьа юкъаралла хила еза вай. Правозащитный агӀо цхьа и хила еза вай. Журналисташ вовшахтоьхна цхьа отдел ялахь, я цхьа гулам хӀуманаш и хила еза вай. Иштта вовшашна и дара цхьа молодёжный хила еза вай. Вай вовшах кхета, молодёжный цхьа съезд юхалойла иза. Я иштта вахвелла ма цо. И со чекхволу шуна. Иштта вай барт хила агӀо хила езаш ю шуна вай. Оцу кегийчаьрга дӀадала дезаш далахь, оцу кегийчеран барт бан агӀо лан еза. 9 шо ду со Австрехь йолу. Цхьана хенахь журналист яра со, хӀинца сан зударшца санна болх беш. Дукхах болу болх оцу зударшций, берашций, вай хьалакхуьуш волу кхезахой эр ду-кх бераш, 15, 16, 18 шо кхаьчна болу берашца санна бу сан. Цара цу белхашах цхьа болх набахтехь бу сан. Оьрсийн маттахь аьлча, несовершеннолетний правонарушитель, преступник шо царех, нохчийн маттахь кхезахой бу-кх уьш. 14 шарера 18, 21, 20 шараш кхаччалц бераш ду уьш. 4 шо ду со цу набахти чохь болх беш йолу цаьрца. Цу юкъана хӀинца вай чохь дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, вай хӀиттош йолу Ӏалашонаш, вайн лууш долу даккхий хӀуманаш уьш. Хаза хӀуманаш дуй уьш, мехала хӀуманаш дуй уьш, амма сихо ца яхь, и хӀуманаш дӀадийца, и хӀуманаш кечдина вай охьадахка нах хир бац, и кегийрхошна и оьшур дац, кхин а цхьа пхи-ялх шо далахь. 15, 18 шо ду кхуза вай хьадаьхкина лелаш долу цу юкъана, просто оцу вай хьал тӀекхуьуш долу берашца царна бийца мотт ца Ӏемина вайн хӀинца, цаьрца царна муьлхачу маттахь муха подход ян еза, цаьрца хӀун дийца деза ца Ӏемина. Царна вай дуьйцуш долу хӀуманаш хӀинца уже царна ца девза, царна уьш ца оьшу, церан интерес яц, догӀу Ӏаш волу шайхинах хьадогӀу и бераш, хьадогӀу. Шайхехара а, кхечара а шайга далучохь хьехар, дилар дой дӀабоьлху, тӀехьа ши куьг дуьту, корта охьабахийти, дӀа а хоьтту, хазла а дугӀу, дӀа арабовлу шаьш, юха а шай дика леладо цара. ХӀунда леладо цара и? Царна церан мотт буьйцуш нах беза царна. Уьш кхеташ болу хӀуманаш дуьйцуш болу нах беза царна. Цара Ӏойшан дерг Ӏойшан болу нах беза царна. Вай дуьйцуш долу хӀуманаш царна ца девза. Царна нохчий дуй шаьш хаьа, амма царна нохчий хилар хӀун ду ца хаьа, царна Нохчийчоь хӀун ю ца хаьа, нохчийн коьрта гӀала хӀун ю ца хаьа, тайп-фамили, хӀете-вете дийца а ца оьшу царна, ца девза и хӀуманаш. ТӀаккха вай планаш ечу, и цхьа яккхий Ӏалашонаш хӀиттош Ӏашахь, и бераш дӀагӀур ду-кх шаьш-шаьш долу. ТӀаккха хӀинца просто цхьа масал даладо ас. 4 шо хьалха со цу чохь болх бан йолучу хенахь, иштта цхьа 15-ех бер дара цу чохь нохчий. Царах уггар воккхаволу кӀанта 17 шо дара. ДагӀал гӀа волуш, нана нохчий йолуш, иштта цхьа чӀогӀа бакъахьара кӀант вара иза. Уьш цу чохь хӀунда кхаьчна бу аьлла, иза хьахо лаьа суна. ХӀинца Австри уггар проблемначарех лоруш пачхьалкх ю, нохчий хьаечча. Уггар дукха цхьа харцахь лелаш, иштта цхьа хӀуманаш, и статистика криминальная. 10% Австрехь мел вехаш волу нохчий, 10% иза хӀинца эладита дац, цхьанхьара сайн газеташкара хьаэца а дац, МВД статистика ю, цу тӀера хьаэцна церан ду. ХӀора нохчий цигахь Ӏаш волу царех массо а нохчий хьаэцча 10% цхьана агӀор криминал царна связанный йолуш цхьа ларъйитина ву полицехь. Дукха бу уьш. Вукху агӀор схьаэцча, хӀинца чӀогӀа инзар терахь ду иза, но цхьа дика хӀума ду цигахь, и 10% дукхах дерш бераш ду уьш. Баккхий нах бац уьш, бераш ду, 12, 13 шарера хьакхаьчна, де, 21 иштта долу. Или же, я вуьшта аьлча, оцу бераллех кхин хьекъал толанза болу, кхин хьекъалера берашах башха къаьсташ боцуш болу баккхий нах бу. ТӀаккха и бераш хӀинца со цу чохь йолучу хенахь, эцу бераший шайна юкъахь воккхагӀниг хаьржина, 17 шо долуш вара и кӀант. Оцу цхьа шалха вогӀуш волу хенаца кӀантал ши-кхо бутт бен воккхах вацара. Цу кӀанто аьллиг а деш, и хьахьаьжча а, тоа а тоьуш, цунах шайна цхьа авторитет а вина, и лара везий хууш, и воккхах хилар дара и бераш. ТӀаккха хӀинца иштта цхьа тхо цу чу даханчу хенахь, тхо даккхий ду хӀинца царна хьалха. И бераша, и кегих дерш цхьа нийса охьа мел а паргӀат охьахойша, кхидича цу кӀанта иштта цхьа хича йича юьхьта царна, бӀаьргаш царна цхьа шайна цхьа хӀума гайтча, кхетара и бераш, оцахь дӀанислора. Тахана цу чохь долуш долу берашна 4 шо бен дала а ца даьлла, уьш хӀун ду ца хаьа царна. Церан бала а бац оцу хӀуманаш царна. И шайна юкъахь воккха хӀума ца хаьа суна, хӀо махкахь уггар воккха волу саг хьан а веана, дӀавахӀоттахь, уже ца кхета аша цунах. Церан бехк ма бац и, шайна Ӏамийнехь кхетар дара царна. Царна ца Ӏамош берш милаш бу, уьш вай дукха баккхийнарш бу-кх, церан уггар хьалха церан дай-наной бу уьш, тӀаккха хӀинца юкъаралла юй вай, тахана кхолла гӀерташ йолу Джамбулат цӀерах айина йолу юкъаралла юй вай йоцуш йолу, и юкъаралла ю-кх царна Ӏамо дезаш долу. Иза кхин ду. Юха цигахь дика хӀума а ду, ас ма аллара, хӀинца и 10% бохуш, инзар делахь а, и шадерг а цхьа хезаш ма-хиллара ца хуьлу и хӀума. ТӀаккха талла вахча и 10% уьш бераш ду, уьш хьал ма кхиъна юха дӀабуьйлало уьш, хьан метта богӀу уьш. Шайн цхьа доьзал кхолладелла, цхьа жима баккхий хилла и цхьа, и эх амал дӀа ма яьлла, метта богӀу уьш. Амма уьш метта бахкийта, юха а царна цхьа Ӏуналла дан деза, царна болх бан беза, царна оьшуш долу хӀума дӀадала деза, хьехарш а ца деш баккхийчара царна деш долу. Оцу церан маттахь къамел дан деза. ШозлагӀниг зударий. Зударшца царна долу хӀума иштта шайхина хуур ду, хӀинца оцу Австрехь катастрофа хиллал тӀедаьлла и доьзалш дӀасакъастар. Иза хӀокху кхечанхьа иштта хир ду иза, цхьа тренд а хилла, цхьа мода а хилла дӀахӀоьттина и хӀума. Цхьана агӀор дика хила там бу иза шозлагӀа делахь, амма бераш зудчуьнца царна дуьсуш хилча, юха оцу берашна, бужа берашна дан хӀума а доцуш вуьсу и зуда. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь цхьана агӀор цхьа концепция выработать йина цхьа хӀума хила дезаш ду. И нах дӀасакъаьсташ балахь бацахь. КхозлагӀниг зударий, хӀинца хӀокху чохь, вай нохчийн къомах ах хилла, цхьа а догӀу дуьнен чохь къаьмнаш ах къам зударий хуьлуш бу. Вай нохчашлахь хӀета и тӀемаш бахьана долуш ах сов къам ду-кх иза, доккха долу дакъа ду-кх иза зударий. ХӀокху чохь 10% хотя бы аххий, эхан аххий буьйцур дацара, хила безаш бохуш бара зударий. Суна дӀахетарехь бара. 10% ца хилахь, иттех хилла мукъане. Соьца муьлхха цхьа ца хилийтар мукъане. Амма уьш бахка хир а бара уьш шорта. Амма уьш ца баьхкина, хӀунда ца баьхкина, уьш суна схьахетарехь, уьш ца баьхкина, божарийн къамелех шаьш кхоьру дела. Кху чохь шаьш хилча, юха цкъа шайна зударийн къамелех кхоьруш ца баьхкина, уьш божарийн къамелех, хабарех кхоьруш ца баьхкина. Амма хӀинца хьаэцча, Австри хьаэцча, массо а метталча Ӏедал пачхьалкх организацеш вай хьаоьций, Каритас хуьлийла, Диакония хуьлийла, Красный Крест хуьлийла, Интерфейс хуьлийла, ВАФ хуьлийла, массо а метталчахь болх беш берш муьлш бу, нохчийн зударий бу. Нохчийн божарий бац, нохчийн зударий бу цигахь. Эцу нохчийн божарий, эцу нохчийн кхечу зударий болх беш тӀебахча, шайн балхах дӀаяьллачул тӀаьхьа, хенал тӀаьхьа буьйсанна 12 даьлча шайн телефон тоьхча, гӀуллакх деш. Шайх хьо теш ву-кх. Хадда шина сменехь бераш бу-кх уьш, дийнахь цкъа балхахь бу цара, цул тӀаьхьа цкъа баьхкинчул тӀаьхьа нохчаш боху бу цара. Вай массара а церан муха сий до хьуна хьайна халкъ тӀехь, тӀе гӀо царна хуьлуш долу баркалла. И потенциал юй, ах къоман потенциал йов и зударий цаьрга болх ца байча а, церан тидам ца бича а, уьш ца лаьрча а, уьш йистах бича а. Ӏарбой, Сауди Ӏарбой кхетта-кх хӀинца, йовш юй. Цара а хийцамаш болийна-кх шайн оцу хӀуманна тӀехь. Акха и зударий цхьана агӀор уьш хьалхе езаш бац, масала, Сойтуми тахана чӀогӀа гӀоьрта до тӀехьа хаа. Хьалхе езаш бац и зударий. Цхьа жима ларам беза царна шайца. Цхьа жима тергон еза царна, къахьоьгуш бахкаш болчарна. Цхьа йистах ца теттар дуй, иза цхьа мехала хӀума хетара суна хьахо лууш. А уггар коьртаниг хӀинца вайга хӀун далур ду? Вайгахь массаьргахь гӀийла таронаш ю, вай ахчанаш дац, вай кхузахь цхьа бизнес-класс ца кхоллаелла хӀинца. ХӀун дан йиш яра бохучунна тӀехь, уггар хьалха суна схьахетарехь вай окопаш чуьра хьаладовла деза, хӀинца 18 шо даьлла, дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьаберш окопаш чохь, окопе сознание царна Ӏаш бу, окопаш чохь болчу нехан, маьрша махкахь бехаш болу нехан сознаниеш, кхетамаш тайп-тайпана хила деза. Оцу окопаш чуьра хьалабевлчий бен, вай хьаладевлчий бен, тӀаккха вай кхидӀа ца дахало, тӀаккха цхьа планаш ца хӀиттало, Ӏалашонаш цхьа а ца кхачало. Дан йиш ерш, иштта цу чуьра хьала, уггар хьалха цу чуьра хьала а ваьлла, масала, хӀинца маша кхоллар дуй, адамаш юкъахь уьйраш тасар, организацеш юкъахь уьйраш тасар, хӀинца Джамбулатас дан гӀерташ иза чӀогӀа-чӀогӀа цхьа мехала хӀума ду, вовшийн бовза а бовзуш, нетверк олу цунах немцойн маттахь, цхьа нетворкинг бохуш цхьа хӀумаш ду-кх уьш. Маша кхоллар олу цунах нохчийн маттахь. ХӀинца иза хала хӀумаш дац уьш, со ялла шуна хӀинца. И хала хӀума дац, цхьа масал даладо ас. 10 шарахь, хӀетте вити, 10-15 шарахь оцу камерашах чӀогӀа кхоьруш, ларлуш хьадаьхкина ду-кх вай нохчий, интервью лала саг лехча кара ца веш. Цхьа вай юкъара хӀума дийца, политика ца йийча, цхьа вай юкъара хӀумаш дийца. Жим-жим и кхерам, и цхьа цунах къехкар дӀадаккха гӀерташ, оха цигахь хӀун дина, 10-15 стаг вуй, вовшах а тоьхна, кегийрхой, зудбераш, божабераш, студенташ, цхьа мотт шера луьйш болу юха белхашкахь болу цхьа зударий вовшах а тоьхна, царех тоба йина. Нохчийн маттахь аьлча цхьа кийча йолуш цхьа тоба эр ду-кх цунах, цхьа группа, которая готова в любое время. ХьабогӀу журналисташ цхьа хӀумма хилли. ТӀаккха дӀалехча нохчашна юкъахь царна вистхила цаьрга вай хьал дӀадийца саг ца каро. Ткъа хьабогӀу телевиденернаш, вистхир барий аьлла, даима а со ца йолу, даима шайхий ца волу и дийцина. ТӀаккха цундела, тӀаккха леха везаш хуьлу. Телевиденера нах хьоьгу интервью еха баьхкича, царна я сарахь езаш хуьлу, я шолгӀачу дийнахь езаш хуьлу, сиха дӀалаха везаш хуьлу цига. ТӀаккха хьуна лахча цхьа а саг ца каро. Цундела иштта тоба кхоьллина, и тоба оха кхоьллинчул тӀаьхьа уже пхиъ телевидение передача хилла, сахьт сов хан йолуш. Нохчийн бераш, цу чу студенташ, божабераш дахийтина, оха тайп-тайпана, цхьа тайп-тайпанаш бахийта гӀерташ, даим цхьаъ ца хилийта гӀерташ, зудабераш дахийтина, тхаьш зудариш болуш йина. Иза ду, шозлагӀниг, атта далуш долу хӀумаш дуй, уьш ду уьш. Студенташ вовшах а тоьхна, 30 студент карор варий теша аьлла, зал яра тхан 40 сагана гулйина. А цунах тӀаьххьара хӀун хилира тхуна цигахь, 170 стаг ван а веана, оцу зал чу тхо ховша а ца ховш, пожарный службанаш цхьа жима кхерамаш а туьйсуш, иштта цхьа хӀума оццул дукха адам гулделира цигахь. Нахана деза иза, кегийчарна, хӀинца берашна дӀагайта, аьтту кхиам болуш болу нах беза кегийчарна, берашна. Царна дӀагайта кхиаме нах буй уьш вайгахь хилча, вай кхиош хилча, юха иштта дӀагойтуш тӀекхуьучарна. Нохчий, къаьсттина нохчий кегийрхошна, царна, оьрсийн маттахь аьлча, успешно нах беза-кх. Дешар тӀехь хуьлу уьш, бизнес тӀехь хуьлу уьш, мича хӀуманна тӀехь хуьлу уьш. И успешно нах кхоа а беш, царна цӀераш ца тоьхкуш, царна уьш цхьа мохь а ца ийзабеш, сий доцуш баха а ца гӀерташ, мелхо а вай уьш кхобуш хилча, уьш дӀагойтуш хилча, кегийрхош царна тӀаьхьахӀуьттур дара. Дела реза хила шуна ладогӀарна, сан къамел цхьа жима шога хилла, со ламара ю, тхо ламарой оха мел хаза дийца гӀертача, цхьа жима шога, аьрха хуьлу тхан къамел. Цу тӀе даздийр ду-кх вай иза, Дела реза хила ладогӀарна, со иза араяла езаш ю. Дукха хан яьлла, адамийн вовшах ала, дийца а дисина, ас бакъ дича деккъа, вай вахьа а хевш, иштта дийцина хабар дац, и вай программехь билгалъяьккхина яра и момент. Адамаш цхьа жима вовшах общение яра. Иза вайн цхьа шеко йоцуш пайдена ю. Тахана хӀокху чу еана, и цхьа вай йиша дона йистхила юьйлий, дона цхьа стаг вистхила хууш, ца хууш, цхьа дика чекх ца дахдира цо, дорниг чӀогӀа пайдена къамел дара цо, культурный центраш вай меттан проблема ю, иза чӀогӀа тахана хьалхе йолуш проблема ю вайн кхуза аренца. Тахана хӀокху меттехь вай хьалакхуьуш йолу. Вай нехан къаьмнаш юкъахь хӀокху аренца вай тӀаьхье яхь дона, вай лелош дерг эрна хуьлуш ду. Цундела человек, гӀазкхийн маттахь аьлча, живёт сегодняшними проблемами дона, кханенца цхьа Ӏалашонца сатийсахь, вай лаца езаш ю вовшах. ТӀаккха цхьаъ вистхуьлу, вайн ца дов, ас суна цхьа хӀума ала лаьа, кхин цкъа дона, вай ойланаш бес-бесара ю вай массеран. Делахь цунна бакъо ю-кх и ойланаш хила. Стаг, и цо аьлча хьо цунна реза ца хиларх, вай йоӀ-чӀаьчкъо езаш яц, цо аьллачунна хьайн кхин ойла яла, хьайн кхин ойла хьаала йиш йолуш ву. ТӀаккха вай хӀун ду? Вай оцу юкъахь вайн пайдена дерг хьа а даьккхина, реза дуй шу аьлла, дӀадахьа йиш йолуш ду вай иза. ХӀара пхи пӀелг бац цхьана куьг тӀе цхьаьна тера. Цхьана нанас, цхьана дена вежарий, йижарий а ца хуьлу цхьаьна тера, я шен леларца а тера ца хуьлу, ойланца а тера ца хуьлу. Иза вай иштта ду и, вай тӀелаца дезаш хӀума ду иза дона. Вайна хӀун ду? Цхьаьна вовшах даза хаар. Тахана хӀара хӀума ца далуш, гена даьлла вай гӀуллакх. ХӀинца тахана Майнат, Тумиши ши йиша ю вай кхуза еана. Кхин бара кхайкхина, хӀара шиъ бен ца нисъелла, суна хӀара шиъ къаьстина билгалъяккха лаьа. ХӀара шиъ оцу чохь жовхӀар санна Ӏаш ю вай дона, къага а къега. Дела реза хуьлда кхаьршинна дона. ХӀорш кхин, хӀорш вай йижарий, вай даима, вай общественный жизнь юкъахь вай хилла бу, шайн меттиг бу, шен оьздангалла гал ю, вайн даим оьзда лела а хиъна дона, иза суна лаьара кхин а вай иштта вижаш вай юкъахь дакъа лоцуш хила лаьара суна хӀокхул тӀаьхьа. ХӀара гулам тахана тӀаьххьара хила а ца лаьара. Ша тӀаьхьа даккха, Дала беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла вай, я АллахӀ Дела. Со кхуза валале, оцу ассамблея дагахь дага а ваьлла, сайн хӀун дан деза хууш ван а веана, со Австрера сайн накъосташца хьавеана, цигара ассоциаци хьалха лелаш са а ву. Цунах куьг таӀадан бакъо а ю, бакъо тахана кхин а хьа а елла Дала мукъалахь. Цунна реза а ву, алхьамдулиллахӀ, шуьца а хир ву Дала мукъалахь. Амма кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьара суна цу хьолехь. Масала, ши саг вовшах кхетча, бусулба динехь аьлла ду-кх, цхьаъ имам харжа аьлла. Вай хӀинца окху изгнанехь ду-кх вай, муха ара ялахь а. Вай кхузахь совместно скорригировать бина, структурировать беш болх бан а бац кхузахь. Амма бан безаш бара вай. ХӀунда аьлча, дукха правительш бу, великий полководцаш хилла бу, цара а дукха истори изучать еш, шайн хӀун дан деза, кхечара хӀун лелийна хьажа а хьожуш, лелийна бу шаьш беш болу болх а. Цундела вай хьалаца шорта масалш ду, кхечара хӀун лелийна а хьожуш. И бан. Дуккха шиъ мировой тӀом хилла, оцу заманаш чохь дуккха правительстваш хилла, в изгнании болх а беш, дӀалелаш. Тахана цара хӀун лелийна а хьовса а хьовсуш, цаьргара и масал хьа а оьцуш, болх бан безаш дара вай. Цундела вай и цхьа локализацеш ю вай дехьа-сехьа болх беш. Цхьаммо цхьаъ до, вукхо важа до. Давным-давно пора соединиться и сообща работать. Тахана дуккха, даже Австрера дуккха представительш бу кхузахь, тхуна юкъахь цхьа а коррекция яц, вообще координацеш яц. И вай кхузахь хӀинца дуккха формулировкаш ю, да, может, переформулировать надо будет, но тем не менее. Цуьнан маьӀнаш вай разложить йинчул тӀаьхьа, и болх муха бан беза, хӀун дан деза ду. Прежде всего, цуьнан принцип хӀун ю хьуна аьлча, вай сообща бан безаш бу хӀара, хӀара нахана дӀагайта безаш бу хӀара болх. Вай чу а хевшина, вай организаци, вай болх беш дӀадолуш дац иза. Дуккха а нахана вай хӀун леладо ца хаьа, царна дӀакхайкхадан деза, дӀакхайкхинчул тӀаьхьа вайна тӀаьхьахӀуьттур бу уьш. Уьш вайх дӀататта йиш йолуш бац. Цундела, я АллахӀ, Дала аьтту бойла вай. И вай вовшах дага а довлуш, ца хуучунна хаа а деш, вай специалист долуш кхуза хьадаьхкина дац, со я и образование йолуш вац, я и гӀуллакхаш лелийна волуш вац, просто никто не делает, но кому-то надо это делать. Цундела лелош ду. Цундела вай вовшах кхетта, вовшах Ӏама а деш, вовшах дага а довлуш, сих-сиха обмен опытом еш, обмен информацией еш, хӀума дан дезаш ду, современный технологешца, современный транспортца, цхьа а проблема йолуш хӀума дац иза. Цундела хӀара дагадеана дина Дела реза хуьлда, тхо Дала мукъ лахь оцу дакъехь ду шуна Дала мукъ лахь. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Иштта тӀаьхье беркате йойла. Суна цхьа ма эла, нохчийн мотт, гуьржехьара нохчаш цхьа шен акцент йолуш иштта бийцаш. Суна цундела цхьа ма эла карахь а ца бовла вай мотт бийца. Юха и доклад оьрсийн маттахь йина со, йина ас, и оьрсийн мотт вообще вайна безаш бац. Делахь а, цигахь а и оьрсийн мотт оха иностранный олу, иштта цхьа кхечу къомара мотт санна Ӏамош бан. Цигахь оха бийцаш болу мотт, и мотт мел а, тхо диъ мотт оха кхалаца хьакхайбина оха, делахь а, цхьа шерашкахь, 200 шерашкахь цигахь Ӏеш хилча, хийца ма лой бийцаш болу мотт. И доклад, ас еш йолу доклад цхьа жима акцент йолуш хир ду делахь со. Иштта, муха делахь а, иштта, и хӀума, тхо цигахь оха лелош болу балхах лаьцна, гуьржий вайца йолуш йолу юкъаметтигаш, муха а делахь а, тахана вай, суна хӀун ала лаьа аьлча, вай эггара боккха болу ницкъ тахана вайнехан ницкъ кхузахь Европе бан. Тхо, и суна хьахетарехь ди, кхузахь аш лелош долу хӀума аш, и тӀаьхье муха а кхузахь вай тӀаьхьенца, вай будущее иштта оцунах лаьцна вай тӀаьхье олий, иштта цуьнга хьаьжжина хир ду аьлла хатташ ю со. Цунах гуьржехьа вай чӀогӀа хьалха дуьйна хьан юкъаметтигаш лелош а вайна уллохь лаьтташ а, вай иштта цхьа независимость цара принять йина, иштта хӀума юкъаметтигаш лелийна бу. Цундела со ас сан елаш йолу доклад вай гуьржийн юкъаметтигех лаьцна а я, таханлерчу дийнахь депортацех лаьцна а я. Вай депортаци йира вайнех эггаре а суна, ас эвлича, вай уггаре зуламе, уггаре дегалазаме ди дан вайна таханлера ди. Цхьа символично а хета суна окху дийнахь вай ассамблея кхоллара, вай уггар а зуламе далахь а, Жовхаре ма элира, окху дийнахьа вай цхьа шалха ницкъалца иштта вай толам баккха гӀерта беза, иштта цхьа окху дийнахь, иштта эвла яккха сан кхунах лаьаш. Ас цхьа дӀахе дийцарг дац, ма элла карахь а ца довр сан. Иштта вай, сайн доклад, сайн могургах йоций, еш гӀоьртарг со. Вай тахана кхузахь дийцина долу хӀуманна, вай лелош долу хӀуманна цхьа жимма, муха аьлла ас, эвланца цхьа жимма кхечу агӀор дайра. Делахь а ас йийшина докладаца цхьа цхьа кӀада баьллачара цхьа садоӀуш санна хӀума хир дан аьлла хета суна, цхьа эвланаш кхечаман тӀе ерзоргех къасанца дешал докладаца. Взаимоотношения двух генетически родственных народов, вайнах и грузин, имеет многовековая история, подвергнувшаяся многократным жестоким испытаниям. И тем не менее, в той же истории сохранилось множество знаменательных событий, наглядно свидетельствующих об одном. Несмотря на старания общих врагов положить конец и в корне уничтожить их взаимосвязь, эти два народа с честью выстояли, сумев сохранить и более того, по возможности укреплять и обогащать эти отношения. Ещё в 21 веке грузинский летописец Леон Тимбровели писал: «Картли цховреба, история Грузии, чеченцах, ингушах, как о дзурдзукских племенах». По его сведениям, дзурдзуки населяли горные склоны Северного Кавказа и занимали территорию от Приэльбрусья реки Малхи на западе до подножия Андийского хребта и междуречья Сунжи и Аргуна на востоке. Летописец также описывает сражения дзурдзуков со скифами в 7 веке до нашей эры, свидетельством которых является курган, выявленный на территории вайнахских земель. В грузинских источниках также упоминается, что указанную эпоху дзурдзуками верховодил один из потомков легендарного Кавказа Дзурдзукир. Как смежные народы, вайнахи и грузины имели тесные политические и экономические отношения. В грузинских исторических источниках сохранилось множество сведений о том, что кавказяне, вот вайнахи, в 1750 году совместно с войском грузинской царей Теймураза Ираклия бок с боком грузинами воевали против кизилбашских завоевателей. Ну и так далее. Много у нас есть это, много источники об этом. С древних времен грузинские горцы, хевсуры, тушины, пшавы, махевцы интенсивно общались с проживающими по соседству вайнахами. Грузины называли их кистинцами. А панкисские кистинцы являются потомками известных тайпов своего рода военно-экономической горной Чечни: дишни, нашхой, мелхи, хилдихарой, терлой, ахийцы, шикарой, харачой и так далее. Представитель каждого рода осведомлен о своем происхождении и знаком истории своего тейпа. Большая заслуга грузин в том, что кистинцы избежали сталинских репрессий в 1944 году. Следует отметить, что в 1940-50-х годах панкисские кистинцы тайно поддерживали абреков, горских партизан, которые, укрывшись в горах во время депортации вайнахов, боролись против несправедливости советского режима. Грузины со страданием относились к трагедии репрессированных вайнахов. Участие всего грузинского народа наглядно отразилось в грузинской литературе. В этом отношении следует особо выделить творчество Александра Казбеги. В 19 веке для укрепления своей власти на Кавказе русское правительство собирается выселить чеченцев за пределы Российской империи. Согласно царскому указу 1864 года, казаки выдавал за такого просьб, казачий атаман обманным путём добивается от неграмотных жителей подачи прошений о переселении в Турцию. Выдавая за такого просьбу генерал-губернатору от мусульман горного аула Верди о разрешении остаться на своей земле, дочь старшины аула Хевсур, который влюбляется в дочь старшины аула Элисо, добивается упразднения указа об изгнании чеченцев, но его героические усилия спасти аул оказываются тщетными. Жители уже изгнаны из домов и покидают аул. Вождь, как гяур, не имеет права уйти с ними из обжитых мест. Элисо, наблюдая несправедливость отношения своего народа и смирение отца с участью изгнанника, пробирается ночью в аул, в котором уже расквартировались казаки, и поджигает его. Демонстрируя этому последнюю каплю, революционный порыв, солидарность унижённых и оскорблённых, историческую правду, но не изменить, и чеченцам придаётся всё-таки покинуть аул. Новейший истории сюжет Элисо лицо символизирует как столп двухвековой российской политики на Кавказе, безответственной, хамской и даже преступной. Николоз Шенгелая, известное советских времён как легендарное произведение немого периода грузинского кино, снимал фильм «Элисо» во второй половине 20-х годов. Молодые киноработники молодой страны, не успевшие ещё нарастить кровавый шлейф преступлений против населяющих её народов, могли позволить себе безотносительно влияние федерального центра исторической преемственности снять историю Элисо. Кстати, в первой половине 20-х годов 20-го века во время борьбы восстановления государственной независимости грузин-кистинцы одни из первых поддержали демократическую Грузию. Знаменательно, что Кайхосро Чолокашвили именно в Панкиси организовал свой отряд под названием «Побратимевшие дружинники», и здесь же находилась их основная база. Кистинец Батага Цатиашвили, гимназический друг Чолокашвили, был посредником между повстанцами и чеченцами. Таким же посредником был и житель Дуиси Юсуп Маргошвили, который поддерживал связь с Тапа Чермоевым, основателем Горной республики Северного Кавказа. Чолокашвили и Чермоев дружили ещё со времён Первой мировой войны. Оба служили офицерами Дикой дивизии, одной из соединений российской империалистической армии. Вот ещё. Грузины не только, ага, ещё. Писатель Александр Казбеги был истинным сыном своей свободолюбивой родины. Истоками его кипучего творчества были горе и радость несломлённого народа, который устами героев Казбеги выражал свои печаль и надежды. Суровые картины классового и национального бесправия, унижения и оскорбления рисовал писатель ещё в других произведениях: «Эльберд», «Элгуджа», «Циция» и так далее. По теме депортации интересно творчество Габриэля Джабушанури, в котором чётко, на высоком художественном уровне отражаются тёплые взаимоотношения вайнахов и грузин, в частности, хевсуров. Наилучшим образцом можно считать цикл его стихотворений под названием «О пасмурное небо Гылго», целиком посвящённый трагедии вайнахского народа. После вероломного переселения чеченцев и ингушей из своей исторической земли хевсуры отправились к заброшенным кистинским аулам. Здесь были плодородные земли, умеренный климат и гораздо более благоприятные условия, чтобы прокормить семьи. Здесь, вдали от города, грузинский поэт провёл самые плодотворные 17 лет своей жизни и творческой деятельности. За эти годы Габриэлем Джабушанури был создан целый цикл поэтических произведений, стихотворений и баллад, посвящённый братскому народу. Поэт воспевал высоконравственную культуру, честь и достоинство вайнахов. Он называет кистов, глядя на заброшенные и безлюдные аулы, оплакивал несправедливо оклеветанный, предательско лишённый своей родины и славной истории братский народ. Грузины со состраданием относились к трагедии репрессированных вайнахов. Участие всего грузинского народа наглядно отразилось там. Да, ещё. Не, грузины не только вернули вайнахам территории переселения в Горной Ингушетии и Чечню, хевсуры сохранили домашние очаги для измучённых депортацией людей и по мере их возвращения делили с ними домашней утварью, оставляли скот, овец и только после этого отбывали на родину. Всем известно произведение грузинских писателей Важа-Пшавела. Через творчество этого писателя красной нитью проходит тема кодекса чести, равным образом проявляющаяся в дружбе, вражде, Тем самым вызвав позитивный настрой читателей по отношению к этим рыцарским, полного героического духа народам. Грузинский художник, путешественник, архивист, фотограф и автор документальных фильмов Ираклий Соселия пишет, что ещё в раннем возрасте творчество Важа-Пшавела и фильм Тенгиз Абуладзе «Мольба» произвели на него сильное впечатление, вызвав особый интерес к вайнахским народам. В 1983 году он вместе с группой организовал первую экспедицию в Горную Чечню и Ингушетию, а вслед за этим последовало целый ряд экспедиций в Джарахе, Таргиме и Гулойхе, в частности, в ущелье Митхо. Меня очаровало гостеприимство чеченцев и ингушей и панкисских кистинцев. Последними встречались в ауле Джарагой, ущелье реки Гулойхи. Здесь у них были отары овец. Мы были в восторге от царившей вокруг красоты, и наши чувства усиливались по мере посещения каждого очередного аула. По пути знакомились с культурой и бытом чеченцев. Я пытался запечатлеть на плёнке окружающей нас красота, чтобы потом с помощью документального фильма поделиться всем этим с будущим поколением. Поздно уже Ираклий Соселия действительно снял необыкновенный документальный фильм «Кистети». Книга «Абреки» с автором Хасо Хангошвили и Давид Панкели основана на реальных хрониках событий 1944 года. В частности, автор рассказывает о бойцах против советского режима после депортации чеченцев и ингушей. И автор ряд многих книг. Ещё и моя, ну, сегодня я думаю, что наш народ без исключения обязан сохранять и развивать политические, культурно-образовательные взаимоотношения во имя нашего будущего, чтобы не допустить повторения былых ошибок и общими усилиями создать мирное и цивилизованное будущее. Вот, Дала цхьабарт бойла вай, Дала вай гулам тӀаьхье беркате йойла. Я извиняюсь, цхьа гуьржийн маттахь хилахь, паргӀат къамел ду дарс, ешалур дара. ГӀазкхийн маттахь ма эр карахь ца ду, Дела реза хила массарна. Ассаламу Ӏалайкум. Марша догӀийла массо а. Дала шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла ала лууш ду. Дела реза хуьлийла хӀара гӀуллакх долийна, хӀара дӀакхоьхьуш болчарна а. Вай гӀо-накъосталла деш, Дела шен дуьхьа хаза бертахь хӀара болх дӀакхоьхьур бу. Дела шен дуьхьа, Дала мукъалахь. Сан цӀе Лом-Ӏела ю. Со Брегенц гӀалара, Австрера ву. Иштта соьца баьхкина накъостий цхьаьна иштта дӀа деза вай аьлла, кхайкхина даьхкина ду. Аса Австрехь тренер болх беш волу, цхьа 15 шо хан ю иштта хьавеачхьана. И болх дӀаболалуш беш, Руслан, Гилани, Рамзан иштта цхьаьна виъ саг веза, хьо тренер хир ву, иштта президент, вице-президент, секретарь, иштта виъ саг веза аьлла, муьлххачу нахе а, муьлхха а ферайн, клуб хьаеллалуш ю. ТӀаккха тахана иштта барт хилла, цхьа а спонсор воцуш, тахана де тӀедаллалц, иштта болх дӀакхоьхьуш ву, и дӀадоладийна, и хӀума тесна ца дуьтуш. ТӀаккха хӀораммо цхьацца агӀо лелийча вай берашна пайдехь ду и. Тахана дуьххьара вай чуьра кхо кӀант иштта дац международный турнирашкахь, Австрехь меттигаш йохуш, иштта кхечу бераша а меттигаш йохуш, хьалакхиийна, цхьа 200, 300 кӀант хӀинца а, цхьа 40 кӀант ву ас Ӏамош, вольная борьба, греко-римский, тӀаккха кху Европехь дукха турнирашка, Риги, Чехи, Хорвати, Голланди, Бельги, Швейцари, Германи, дукха турнирашкахула иштта лелла ду бераш, царна ахча вовшах а тохий. ТӀаккха тахана санна иштта дац, доьгӀчуьнга, догӀучуьнга, иштта кхайкхинарг а, вахча а, веача а вайна юьхькӀам бу. ТӀаккха чуьра кхо кӀант ас стенна хьахийра аьлча, дуьххьара царна Ӏилма Ӏамо дан дезаш хиллера ас борьба Ӏамечул. Тахана дешар, Ӏилма и пайдехь ду, латахаар и кхозлагӀа ду, дуьххьара дин, Ӏилма ду Ӏамадан дезаш школехь, шен деша а доьшуш дуй. ТӀаккха кхечу накъостий белахь, шен гергара нах белахь, царна а пайдехь хир бу иштта хиъна доьзал тахана. Оцу кхаа кӀантица тӀом беш хьавогӀуш ю со таханалц. Дойнехь, цхьацца харцахь лелачарах уьш дӀакхета. ТӀаккха кхин баьхьара бераш а кхарах хьакхаьчча, уьш а харцахь боху сайчара а дуй, тӀаккха вай цхьацца накъосташка хьадира, шайн бераш а кӀелхьара даха гӀерташ бу родительш дуй, уьш кӀелхьара баха ца беза дуй, уьш харцахь лелаш белахь, харцахь лелаш бу ала деза, дика бераш делахь, дика бераш. Вай дӀакхелхина вешин кӀант ву, цхьа а хӀума баха ца дезаш, Ӏилма Ӏамийна, берашна Ӏилма Ӏамадеш, иштта къахьоьгуш дуй, шен нанас аьлларг деш. Иштта а хуьлу дуй, вай галбевлла лелаша, Австрехь, кхечу пачхьалкхашкахь вайнехан бераш ду. ТӀаккха царна тӀехь уьш борьбахь хилча а, кхечахь футболехь хилча а, спортехь хилча а, пайда цара цу спортехь хьаоьцуш бу дуй. Тахана аса вайнехан клуб хиларе терра, нохчий, гӀалгӀай вайнехан бераш ду Ӏамош. Мегаш дерг мегаш ду, ца мегаш дерг ца мегаш ду, шу цхьа вежарий ду. Со шун да, ваша, деваша, ша верг ву дуй, уьш човха а бо, хьехар а до. ТӀаккха и болх лелабан цхьаннена атта дац, тахана аса вай йолу клуб, вайна оьшуш йолу, акха вай беш болу балхан цӀе акха дуьненна дӀахаийта, и тӀедугӀар тӀехь язъян а йиш ю вай дуй, тахана оьшуш дерг хьааьлчахьана, со оьшучохь волуш ву, Делан шен дуьхьа Дала мукъ лахь. Вай доьзал, вай берашна хьалакхуьуш болу Ӏилма Ӏамадан деза дуй, Ӏилма Ӏамадан тӀетеӀа беза хӀора чохь а. Иза дуьххьара пайдехь ду кху дахарехь дӀакхелхича. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала аьтту бойла, Дала могушалла латтайойла, Дела реза хуьлда вай массарна. Добрый вечер всем. Меня зовут Артём Хачатурьянц. Я сейчас живу в Голландии, в Роттердаме. Я немного волнуюсь, не готовился, но скажу несколько слов от души, от сердца. Во-первых, я благодарю ассоциацию «Барт Маршо» и лично Джамбулата Сулейманова за то, что они предоставили мне возможность принять участие в этой ассамблее, за то, что они пригласили меня сюда. Я очень рад видеть так много людей здесь. Я очень рад видеть единство чеченского народа. Я очень рад, что сейчас обсуждаются такие важные вопросы: принятие меморандума, решение вопросов о будущем чеченцев Европейского Союза. Это очень хорошо, это очень радует. Для тех, кто, может быть, кто-нибудь меня знает по моим выступлениям в Фейсбуке, может быть, нет, но я хочу сказать, что я очень сочувствую и сопереживаю чеченскому народу. И тем более я чувствую, ощущаю особое чувство в связи с тем, что это происходит в такой день, 23 февраля, памятная дата, 75 лет со дня депортации чеченского и ингушского народа. Это событие, честно говоря, вообще не поддается осмыслению. Когда первый раз я услышал об этом, я не помню, когда это было, это было очень давно, я не поверил в то, что такое вообще могло быть. Мне казалось, что это какая-то, может быть, пропаганда, что-то еще. Когда мне об этом рассказали, когда я об этом где-то прочитал, это было уже давно, я просто не поверил, что такое вообще могло происходить. И тем не менее, к сожалению, эта трагедия произошла, и эта трагедия является всего лишь одним звеном той длиннейшей вереницы, череды трагедий, которые постигли чеченский народ и до, и после этого. И я хочу вам сказать, что как представитель народа, который тоже пережил очень много гонений и очень много горя и несчастья, я хочу вам сказать, что я воспринимаю боль чеченского народа как свою собственную. И Поэтому тем более я считаю, что это очень важно, что вы все собрались сегодня здесь, и что вы тем самым показываете, что чеченский народ жив, что он продолжает своё дело, что он верен своим традициям. И это очень приятно видеть. В свете того, что сегодня обсуждалось, я хотел бы сказать, что, по моему мнению, очень важно, конечно, что сегодня, поскольку волею судеб такое большое количество чеченцев живёт в Европейском Союзе, то, наверное, очень важным хотелось бы отметить два момента. Во-первых, ну, в общем, раз так жизнь сложилась, то Европа — это, в общем, неплохое место. И действительно, здесь можно учиться, здесь есть хорошие университеты, здесь есть достаточно много свобод. И я считаю, что действительно это очень важно — получать образование. Я сам занимаюсь нанотехнологиями, я физик, инженер по образованию. Сейчас я работаю в стартаповской фирме в Роттердаме. Вот. Но дело не только в физике или в инженерии, здесь очень много есть возможностей для развития, и они совсем не повредят, и тем более молодому поколению, которое может выучиться и получить эти знания, а также знания иностранных языков, языков этих земель, этих стран, которые составляют Европейский Союз. И, конечно, это очень полезно, и это всё очень пригодится будущему чеченского народа. Я часто читаю то, что печатается на различных чеченских форумах, на сайтах, в частности, Радио Маршо, Кавказ Реалии. Вот, например, я хотел с вами поделиться по этому поводу тем, что я не так давно читал статью о чеченском центре в Берлине, который недавно был переименован в Кавказский центр. И, в общем-то, одним из целей этого центра является именно разъяснение кавказской молодёжи, чеченской молодёжи, то, какие возможности предоставляет Европа и как здесь можно жить и контактировать с европейцами, одновременно не теряя своей самоидентичности, своей самоидентификации, своих традиций своего народа, но в то же время проявляя уважение и к европейцам и сглаживая острые углы, которые могут иногда возникнуть. Там был приведён пример, что вот нельзя женщине жать руку, и многие европейцы этого не понимают. Вот. Я считаю, что всё это можно решить, и таким образом это пойдёт, конечно же, на пользу чеченскому народу. Второй момент. Ни для кого не секрет то, что сейчас вообще происходит в Европе. К сожалению, во многом представители исламской религии, мусульмане, во многом в глазах европейцев сейчас скомпрометированы. Европейцы многие напуганы, они не знают, как относиться к этому ко всему. К сожалению, часть этого отношения отражается также и на чеченском народе. Вот. И мне кажется, что было бы очень важно объяснить действительно европейцам, что это совершенно не так, что чеченский народ не представляет никакой опасности для Европы, что чеченцы не бандиты, чеченцы не террористы, чеченцы не хулиганы, и чтобы они и перестали таким образом относиться, поскольку результатом этого являются зачастую незаконные и необоснованные депортации людей, о чём мы часто читаем, и это очень прискорбно. И в этом случае в Европе было бы намного лучше жить, и в будущем это очень бы помогло чеченскому народу, чего я вам, конечно, от всего сердца и от всей души желаю. Истиха, суна ла ала масийтта дешнаш нохчийн маттахь. Нагахь аша кхетийла, бехк ма билла. Нохчийн къам ницкъ болуш бу. Нохчийн къамех гуттара, даима къонахой, турпалхой хир бу. Со кест-кеста ойла еш, мух мега хилла нохчийн къам мел халалла, кизалла ловш дара. Амма дикачу, довхачу дегӀанца латта. Простите. Дала декъал дойла и къам, Дала лардойла Нохчийчоь. У нас, к сожалению, нет таких красивых подарков. Здесь, в Страсбурге, функционирует ассоциация, гуманитарная ассоциация. Здесь вся его деятельность за 5 лет в журнале заключена. И хотел такой скромный подарок вам предоставить. Спасибо большое. Всего вам самого хорошего, и пусть Всевышний хранит вас. Самых вам добрых пожеланий. Чеченского языка, его радует всё, что вот связано с языком, вашим выступлением. Вот, тем более, тем более. Вай мотт Ӏама беш. Вайчул сов бала болуш, вай къомаца, вай маттаца, вайн тӀехь лело харцо, хӀо Европехь кхийха а еш. Facebook чохь болх беш лелаш стаг ву шуна. Гуш ву иза, шайна. Баркалла, массарна цӀарах. Баркалла боху. Выражает благодарность от нашего имени. Уже выучил, да? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вежарий, со дукха сих-сих кхуза тӀеварна бехк ма билла. Дог лазам совбовла делий, тӀаккха вовшахкхетчара чӀогӀа сайн хазахетар совдаьллий, шуьца шу гуш, тӀаккха шу гуш, гуш, чӀогӀа хазахеташ Ӏаш ву шу, цундела ву шуна, тӀаккха суна дуьххьара массо а марша а догӀийла, тӀаккха Дала везан Дела воккхун Дела, хӀокхара бинчу балхана, барт маршоно бинчу балхана АллахӀ реза хила, АллахӀ диканца бекхам а бойла ала луур дара суна, хӀунда аьлча кхузахь дуккха а хӀуманна, шаьш белхе бинчунна бен хуур дац, мел къахьегам болуш хӀума а ду, мел хала хӀума а ду иза аьлла, цундела Дала везан Дела воккхунна юха а диканца бекхам бойла. ХӀинца барт маршо боху хӀокхеран бина болх хӀинца дӀабирзина аьлла хеташ ву со, хӀунда аьлча оцу вай ассамблея тӀехь боху шуна ас. ХӀорш кхин цхьа часть, муха эр ду иза, дакъа бен дац шуна, тӀаккха нахана цхьа дукхана хаийта а бац, хӀунда аьлча хӀокхара шаьш хьа а лаьцна хӀорш бууш, дӀакхехьа безаш берш аьлла, вайн ца хетийта. ХӀинца дуьйна а вай Джовхаре дӀаделла иза, ДжовхаргӀара дӀакхоьхьур ду аьлла хеташ ву со оцу тӀехь. ТӀаккха кхин юкъера хьал хилча, аьлча, вай хӀокхарна, оцу Джовхарна гӀо а деш, тӀаккха муьлххачу пачхьалкхе хабар даийча, иза хӀокхарна гӀо-накъосталла дан а вай ца лехча, девр дац шуна, вай тӀелаьцна сацам бу иза, хӀунда аьлча АллахӀ хьо хӀуманна тӀелацахь, и чекхдаккха дезаш ву, тӀелаьцна ма дай вай. Цундела вайн тӀелаьцнарг тахана версия дукха ду шуна, хӀунда аьлча къомана хьалха девлла ду аьлла, тахана ассамблея ю аьлла, вовшах кхетар чӀогӀа маьӀна долуш, чӀогӀа декхар тӀелоцуш хӀума а ду иза. Суна тахана вай кху Европехь, ас хьалха ма аьлла, 300 эзар адам ду-кх вай, вайнах. ТӀаккха нохчий, гӀалгӀай. ХӀора шарахь, хӀора шарахь 10 эзар бер ду шуна вайна яхи тӀекхеташ. 10 эзар бер. И мел доккха хӀума ду таханлерчу дийнахь. Йоккха потенциал ю иза. ТӀаккха уьш вай дӀа а хецна таханлерчу дийнахь, хӀокху чохь наркомания, тӀаккха цхьацца гӀиллакхаш доцу хӀумнаш лелош, уьш дӀахецна хилча, царах хӀун къам хир ду? Нохчий хир бац уьш, я французаш хир бац, немцой хир бац, что-то юккъе йолуш цхьа барам болуш хир ду-кх цунах. Цундела вай берий, къуналла дан дезаш ду шуна вай таханлерчу дийнахь. Валлахи, дуккха хӀума ду шуна вайн тӀехь долу, дукха дуй иза. Ӏанадахана, дӀадахана ду вай Ӏанада, хӀунда аьлча цӀахь вай да хуьлийла, деваша хуьлийла, гергара стаг хуьлийла, сунцхой хуьлийла. Царах эхь хеташ ма лелара, ма леладо вай цхьацца гӀиллакхаш. Цхьа хӀумаш къоладелла. А тахана массо а дӀа а девлла, суна тӀехь хьожуш цхьа а вац аьлла, АллахӀ ма ву массо а меттахь. Вай Европе дахча а АллахӀ ву, Кавказе дахча а АллахӀ ву, массо а севере дахча а АллахӀ ву. Вай АллахӀах кхера деза дуьххьара. Вай цундела сан массаьрга дехар дара, шега далуш ала шен накъосталла дахьара оцу Джовхар таханлерчу дийнахь. Тахана цхьа знаменательный событие йолуш санна хета суна, Джовхар, оцу хене Джовхар таханлера къаьстина дерг. Доккха хӀума ду шуна таханлерчу дийнахь. Вай цундела суна ала лууш дерг массаьрга а, тахана Австрехь долчу гӀуллакхана нагахь санна цхьа хьашт долуш хӀума хилахь, боху шуна ас. Тхо кийча ду, хьанна а гӀо дан а ду, ткъа деш а ду. Оцу наркоманаш санна, ас цхьа жимма хьахор дара шуна, аша пурба лахь. Оцу наркоманаш санна, оцу беш болу болх, вала араяьккхина цхьа бригада ю тхан. Ма гулам олу, муха олу, бригада, ну, бригада хир ю. Тоба ю, тоба ю. Уьш дийнахь-буса болх беш бу-кх уьш. Дийнахь-буса. Валлахи, спискаш ю тхоьгахь, суьрташ ду тхоьгахь оцу наркоманийн. Ткъа цига юкъахь бакъдерг дийцича, зуда бераш ду шуна, ма-аллара. Даган вай халахеташ далахь, йоӀарий бу. ТӀаккха хӀора баттахь шиъ-кхоъ стаг тӀекхеташ ву цхьана Венехь, боху шуна ас, Австри шайга ца юьйцу ас, цхьана Венехь шиъ-кхоъ стаг тӀекхеташ ву шуна. Ткъа тхан задача уьш кхоъ тӀе ца кхетийта. И бухара наркоманаш вайга социалор бац, Ӏедал хӀун боху аьлча, хӀинца ши де хьалха со хьавалла Ӏедал да а деана, шайн аша кхерийна бах, цхьа йоӀ цӀа ца йохуьйтуш, цӀа йохуьйтуш ю, иштта кхерам тесна дас-нанас. И проблемаш хир ю шуна бах. Тахана оцу дас-нанас цӀа хьажо гӀерта цхьа. Вайна ца хаьа, хӀун бахьана ду. Ну, тахана вай бохуш дерг хӀун ду? Тахана уьш совцалур барий теша аьлча, уьш цомгуш нах бу бац цара. Вайгахь дерг хӀун ду оцу? Кхин верг вуй тӀе ца кхетийта царна. ХӀуъа дина, юхкуш берш гучубаьхна, и болчарна дӀабийцина. Ас и дӀакхайкхийна шолгӀа конференци яра тхан дӀадаханчу кӀиран дийнахь. И конференци чекхъяьлла шолгӀачу дийнахь ас и кехаташ дӀа а гайтира, список ю шуна. Мичахь гулбеш бу хаьа шуна уьш. Муьлш бу хаьа шуна аьлча, гайтина, кхоъ ван а веана, шаьш дац хьуна шайхе оцу юкъахь, наркоманаш дац шаьш бах соьга. Дац и бах, Делан ма дика ду, дика кӀентий ду шу. Кхана гӀа а вой, оцу наркодиспансере, хӀинца 30 евро ма деллахь, юкъ, и справка ло-кх цара. Хьо наркоман ахь тоьхна, ма ахь тоьхна, я жӀов тоьхна, олу цунах, короче. Дукха хӀумаш ду-кх. Вот. Иза вай юха а бах ас. Вай и справка еш хьадуьйлуш бах, шу дика кӀентий ма хир ду. И дийцар, валлахӀи, юкъахь ассамблея вай дӀакхуллучу дийнахь дийца оьшуш хир дацара. Ну, цхьа хӀума ду, и вай лазар долу дела, доккха лазар долу дела бах шуна ас. Ас массо а кегийчаьрга, вай вара а деш, кара а деш, оха хьаэцна шуна гӀиллакх, оьздангалла, тахана оха шуьга дӀалуш ду аьлла, хьаэца. Хаза шайн вара дайш санна, кӀентий, гӀарчӀ аьлла къонахалла а йолуш. Оцу веанчу хьашо бахара вайна, мел къонахий ду шу. Иштта вай къонахий чекхдовлийша. Далла аьтто бойла везан Дела воккхун. Далла тӀаьхье беркате йойла хӀуманна. Далла везан Дела воккхун. Ирсе дахар бойла вайна. Далла ийман чохь нисдойла везан Дела воккхун. Ситуация муха хилахь, единственное, кхузахь долу хьан вай хьакхуьуш долу бераш, уьш наша задача. Ас сайн дешнаш, сайн берашна, шу нохчий ду шуна, французаш ду шуна. Вайнах иштта ду шуна, иштта хила деза, иштта хила деза шуна аьлла, сайн долуш хьехар деш шуна. Приходится, других сил нету. Кхузахь Страсбург йоккха меттиг ю, нохчий бераш бахьана хила деза. Вайнехан бераш юкъахь должно быть движение. Маьждиг ду ас, дай домашний очаг организацию. Иза ду. Профессионалаш бац. Нет профессионала, вай цӀахь, из Франции, любой учитель вистхуьлуш хенахь, Талор долуш хӀумаш ду-кх, есть вещи, которые мы можем спокойно сделать. Ийман, дин, кхидерг Ӏадатна и ду вайн дин. ХӀара ассоциаци боху сан хьекъалца, соьга ладоьгӀчи, хӀинца оцу зудчо дина долу къамел хазна санна цхьацца оьшуш дерг хьа а эцна, ша юьстах а яьлла цхьа фондаш яц. Оха юкъе ян езаш ю иза. Религиозный вопрос и хуьлийла иза, гуманитарный вопрос, учёба, кхиниг, важа дерг, ша дерг тӀелаца дезар шуна кӀентий. Но шен-шен отдел елахь, хӀун суна кӀорго ца, вот я знаю, как должно быть, Ӏедал муха боху бан деза. Это я знаю. Во время оккупации знаю. Во всех сложных ситуациях. Хеа суна. А вот кхунах дерг сайн ца хаьа, просто дагавала дуьйцу шуна, Делан леш дуьйцу, кхин, хӀара ву аьлла ца боху ас, Делан, со волчохь иштта ма ду, хаза кога а бахана тахана, хаза санна, бехаш Ӏаш бу-кх эстонцаш, литовцаш, латышаш, эстонцаш. Шайн дин лелош, хьалха лелойтуш ма дацара и совет Ӏедалш. Дин хьалха, даже нохчийн маттахь вистхилча, трамвай чохь кечахь вайн гӀалахь вайн тӀехь хӀоттийна долу, хилла долу Ӏадат доху. Да, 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 да. Цундела тахана 300 лет, 300 шу. Цул сов. Хьажал хьал тӀом болуш хенахь, иттех стаг цхьа Абдул, цо и маца хиъна, бакъдерг дан ца дуьйцу. Оцу мотт веш, ша жима волуш, тхан нанас тхан да, дӀаваьлча, ял шо мел дацара сан. ХӀокху вортан тӀера наъсал ваха вай, иллишца, назмаш мотт веш, ша Авторханов, велахь, кхин век, ша дерг цигара хьа йоцура-кх вай хьалха. Жимай долуш. А тахана школа хьаелла мегар ду хьуна, кхидерг, важдерг, истори, шаерг тахана, хазна сан воккха ве вайн кегий нах. Вот Джамбулат ву историк. Политолог хилла кху нах, сан воккха ве. ХӀунда аьлча жим-жима хьагулдаш, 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 гулдаш ду. Ну, хӀинца цхьа хӀума хьалха а даьккхина байракх, хӀинца нах аьлла, суна и нийса ду аьлла ца хета. Жим-жима, жим-жима. Вайн пайдехь ду. Арахь, хьалеле, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, хӀинца зудабераш, наркоманаш хила дӀадоьлху боху. Цул ирча хӀума кхин хӀун вон да деза вайн тӀе? Цундела доккха тахана политик ма хьехае аьлла, со Ӏаттийна шин баттахь почти. Суна ма-хуьллу оцу эстонцаша лелийнарг дай, 47 лет под оккупацией хилла уьш, цул тӀаьхьа шин дин, ши де тилира царна. ХӀара ас кхана чу дахкийта а боху. Чтобы соблюсти, нохчийн маттахь, легитимность и правопреемственность. За два дня решили. Эстон. Къоман ага, къоман ага маршо ю, къоман са цуьнан мотт бу. И мотт гӀелбелчи, вай къам гӀелло, вай тахана гӀелдале терра. Хьажал вай Сибрехь долчу хенахь, цхьа да нохчийн мотт бицбина, я гӀалгӀайн мотт бицина цӀа ца веана вай цигара. ХӀунда ца веана? Дера ца веана, уьш шайн матта чохь. Уьш ахьар кӀезиг дара церан. Уьш охьуш вай, царал тӀаьхьа вай 60 шо дӀадаьлла, вай аьхна оккхул мала дина вай тахана. Церан кхетам дийна чӀогӀа бара, цундела уьш мала ца белира, цара цӀенна мотт хьабелира вайга. ХӀара вай буьйцуш болу мотт цара хьабелларг ма бу вай. Вай дӀалуш дац хӀара, и бу вай кхерам. Вай хӀокху меттехь Европехь мотт Ӏамо хьуьжар хьайоьллу вай. Вай бераш ца доху цига. Ца дохкийта цига. ГӀазкхийн мотт Ӏамо дохуьйту вай, французийн, хӀокху дуьнен тӀехь мел болу мотт Ӏамабо-кх вай. Вешниг боцург. ТӀаккха оцо гойтуш ду вай гӀуллакх дукха гӀийла тиша хилар. Мотт дӀадаьлча дӀадолуш вай хилар. Цундела вай хийцадала деза хӀора а. ХӀокху чохь мел верг, хӀокху къомана са мел гатдеш волу стаг хийцавелла, керла коьчалла ю цо шена тӀелаца езаш. Керла гӀиллакх ду цо шена тӀелаца езаш, цхьа хьашт ду. ХӀун ду и аьлча, шен мотт ларбар, и мотт берашка а ларбайтар. Шу сол эхь-бехк Дала лоьрийла, ас сайна карийна цхьа коьчалла юй, айса лелош йолу, и хьахор ю ас шоьга. Вай чохь. Юкъа дош оьттичи, цкъа хьалха дӀа а тухуш дешнаш Ӏамош ву со. ДӀа а детташ чохь хийца а хуьйцуш, хатта а хоттуш. Юха дарс луш чохь, айса буьйцучу хенахь ларбеш царна масаллин гайта а гойтуш, ницкъ мел кхочуш. Цара гӀазкхий, немцой кхидош юкъа Ӏоьттичи, хӀокху чохь тоьшаллаш бу соьца баьхкина со веза. Дала лардойла цхьаъ кхаьрдаш, Дела кхаьрдаш харц къамелах. Цара цхьа дош юкъа Ӏоьттича, суна хӀиттийна уьш, латтийна уьш сонехь, воккханиг хьалха а хӀоттош. Цхьа дош цара аьлча, ара ца бовлийча, бутт хан тухуш, кӀира хан тухуш, и царна чу дуллуш, и мотт ларбар. Вай коьчарш ю-кх ас уьш лелийна, цхьаберш реза а боцуш, бакъ ду. И мотт ас санна царна чу, ас чу ца биллахь, соьга царах нах балур бац, сайн къоман нах балур бац соьга царах. Уьш ша кортошкахь вай совдийларх пайда бац цунах. Оцу кортош чохь кхетам, синкхетам вай къоман цуьнан бацахь, вайх ца хуьлу иза. ДӀаволу вайгара. Вайна и ма ду вайгахь болуш болу таханлераш бара. Вай гӀелдалар ма ду вайгахь оьгуш долу, мел долу хьашт доцуш вайга оьшуш дерш вай кхетам гӀелбалар бахьана ду. Вай маттехула гӀелдар бахьана ду, хӀокху маттехула хӀаллакдеш ду вай леррина. Леррина! ДогӀа иштта хӀаллакдича кхача ца луш, Дала хӀокху къоман дебар массерачул а лакхахь латтош. Малхбалера, Японера, Португалера, малхбузе кхаччалц долу къаьмнаш юккъахь уггар лакхара дебар ду АллахӀ Дала шен беркатца вайна латтош. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Оцу нахах вайна нах хала хир бац, вайна гӀортораш хир яц царах. Кортошкахь совдийларх. Вай массара а хӀораммо шен декхар шена тӀе а лаьцна, вай мотт лар ца бахь. Шеца а, шен доьзалехь а, шен накъостехь а, ша вехачохь массанхьа а. АллахӀ Дала само йойтийла вай оцу тӀехь. АллахӀ Дала аьтту бойла вай. АллахӀ Дала хӀокху берхий тӀаьхье беркате йойла. Амин. ТӀаьхье ма лаьа аса дийца. Дукха вахна ца волу хьожур ву со. Сан цӀе Салам ю, со кхузахь Даймехкан кхаьчачу ассоциацин куьйгалхо ву, цигахь долчу маьждиган имам ву. ТӀаккха вай тахана вай гулдалар бахьана а, тӀаккха тахана долуш долу де, цунах лаьцна хьахо ду со. Нохчий, гӀалгӀай дахарехь доккха маьӀна долуш, вай боккха лазам, хало Ӏойшан де ду хӀара. Вай дай махках а баьккхина, жима, воккха цхьа а ца къасталуш, дерриг къам махках а даьккхина вай. Терахьехь вай дахар ши декъе доькъуш, цӀера дахарий, цӀа дирзинчул тӀаьхьа аьлла вай тарих екъа а йоьхуш, оццала боккха лазам а, бала боьссина де ду хӀара. Цу хенахь а, цул тӀаьхьа а, цул хьалха а дӀакхелхина болу вай йижарш, вежарш, Дала гечдойла царна, Дала къинхетам бойла царах. Дала Фирдовс ялсамани лойла царна, тӀехьа долу вайна а. ТӀейогӀучу хенахь и тайпа лазам, и тайпа бала бух тоха вайна кхетам, хьекъал лойла. ТӀаккха олуш ду-кх, иштта цхьацца бахьанаш хӀиттина, цул тӀаьхьа вай маца дерриг ца дийцча а, дуьне ма ду даьржина вай. ТӀаккха тахана вай долуш долу хьал 30 душ ду хӀинца вай араяьнча долу хӀинца а, цхьа маьӀна долуш гена гӀулч яьккхина дац вай. Вай я цӀера долчу хенахь хилла болу лазамаш а оцу тӀехь ду вай, кхин гена хьалха гӀулч яьккхина ца карадо вайна. ХӀетахь хилла йолу проблемаш хӀинца юкъахь лаьтташ ю вай. Вай я кхетам хиллехьара, вай я гена гӀулч яьккхина хир яра. ТӀаккха бахьанаш а вай талла, и хӀун бахьана ду аьлла, и талла деза вай уггар хьалха. ТӀаккха вайн олуш ма-хиллара, нийса диагноз хӀоттаяр, иза ах дарба ду. ТӀаккха тахана и бахьана хӀун ду, вай я цхьана меттехь лаьтташ хилар, вайна юкъахь хӀинца хӀетахьлера питанаш лаьтташ хилар а, вай уьйр дегнаш хӀинца а хӀоттаделла ца хилар бахьана, иза талла деза вай. ТӀаккха вай нийса оцунна диагнозе хӀотта хаахь, тӀаккха кхин дӀадахалур ду вай, цунна нийса дарба далур ду вай. Ткъа вай тидам бича, вай куьйгалхо политический куьйгаллехь лаьттинарш эр ду-кх вай, уьш хӀинца а мандаташ, портфелаш къуьйсуш бу. ТӀаккха динан агӀо хьовсича, бусалба динехь а, дуккха а хӀуманашкахь а Ӏеламнехан разный тайп-тайпана ойланаш йолуш, тайп-тайпана кхетамаш болуш дуккха хӀуманаш ду. ТӀаккха цхьаммо цхьа ойла хьаоьцу, вукхо важа ойла хьаоьцу, тӀаккха хӀоранна ша нийса хеташ, оцу Ӏеламнехан церан ойла юкъе долу хӀуманна тӀехь, вай юха вовшийн тардала ца туьгу вай оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха хӀуъа дина цхьаъ дан деза бохург дуккхаза хеза вайна, вай хьал тиша ду, хӀуъа дина цхьаъ дан деза бохург. Иза суна нийса ца хета, хӀуъа дина цхьаъ дича, хьуна безаш болу, хьуна езаш йолу чаккхене ца кхочу хьо. Нийсаниг дан деза, ца хуург, шена ца хуург ца лелош Ӏад а веза. ТӀаккха цундела тахана долчу хьолехь вай хӀун дан деза? Вайна нийсаниг хӀун ду? Вай я хӀара болх бича, вай оьшуш йолу Ӏалашоне вай кхочур ду, дац? Цу хьалха Ӏалашо дӀахӀотто еза вай, тӀаккха цу тӀебоьдуш болу нийсаш болу некъ харжа беза вай. ТӀаккха вай ма-хаъара ахьа, кӀа-буьртиг дӀа а оьцча, хьаьжкӀа ца йоцу до. И бохург ду, хӀуъа лелийча хьуна безаш болу кхиам, хьуна кхин езаш йолу Ӏалашоне ца кхочу, ахь хӀуъа лелийча, ахь нийсаниг лелош ца хилча, бахьана лелош, нийса бахьана лелош ца хилча. Уггар хьалха нийят цӀена хила деза, цул тӀаьхьа некъ, ахь цу тӀехь хӀуш болу некъ, иза нийса хила беза. Вовшийн, вай ма-аллара, кхечун ойла юй, иза ца лов вай. Цхьаммо кхин ойла йолуш цхьаъ хилча, иза хьайн ойланна тӀе ца веача, тӀаккха дегнаш херло вай. Иза нийса дац и. Динехь и могуш цуьнан ойла елахь, кхечун ойла, и хьан ойланна тӀе ца веача, и ла деза вай я юкъара хӀума. Цхьадолу хӀуманаш тӀехь вай ойланаш хийцадахь, вай коьрта хӀума, вай бух, вай цхьана орам тӀехь, вай бух тӀехь цхьана хьадогӀуш делахь, коьрта кхетамаш вай цхьана делахь, иза вовшийн ла а ловш, кхин ойла ла а ловш, иштта дӀадаха деза вай. ТӀаккха вай хӀораммо а вай хьал, тиша хьал дуьйцу вай, делахь а дукханний, хӀинца вай хьал хӀокху хьолехь ду вай, амма хӀара дича хӀокху хьолера арадойр ду-кх вай, вай цхьа хӀара бала дӀаайбалур бу вайна аьлла, цхьа программа йолуш кӀезиг ду вайна. Ткъа тахана и дуьйцуш хӀо са а яц, вай хӀара дича, вай хӀокху балера, сингаттамера хьала а дойр ду, тӀаккха вай цхьа барт хир бу, юха а цхьа къамел дӀахӀуттур ду аьлла, шу дӀакховдо программа йолуш дуьйцуш дац аса хӀара къамел. Делахь а оцу тӀе вай кхетам болуш дуьненан дахар довзуш а дуккха нах бу, иштта Ӏилма долуш нах а бу. Иштта вовшийн дага а довлуш, цхьа некъ билгалбан беза вай. ТӀаккха цуьнан коьрта тӀегӀа юй мича тӀера вай дӀагӀулчохь, и цхьа тӀегӀа билгалйича, тӀаккха дӀадаха хуур ду вайна нийсачу новкъа. Дукхах долу хьал вайна дӀахьовсича, яханчу хенаца дехаш карадо вай хӀинца а, оцу яханчу заман чуьра а арадойр дац вай, вай тахана долуш долу денна ойла еш кӀезиг нах бу вай. ДӀадаханчуьнца дехаш ду вай дуккха а. Ткъа и бохург дац, дӀадаханарг дицдан деза бохург дац иза. ДӀадаханчуьнца тидам а беш, цигахь вай хилла болу кхиамаш а, цигахь хилла долу гӀалаташ уьш терго а еш, тӀаккха тахана дера хьал тодан, кханенна ойла, иштта хила безаш бу вай некъ. ТӀаккха цунна вай цу тӀе ца дахкар бахьана хӀун ду аьлча, вай дуьненан дахарца долу агӀо хӀинца а вай мича кхаьчча, цунна ойла еш дац, хӀинца а кхеташ дац вай, хӀинца а олуш ма-хиллара, говрара дисина дац вай. Вай я хӀинца тахана, кхана бохуш, ткъа шо дӀадаьлла вай аренца долу, ткъа шо дукха зама ю, дукха цхьа кегийнех цхьа чкъор кхуьу зама ю и. Цундела вай хӀинца кхуза хьакхаьччий цхьацца бахьана долуш, вай говрара дисса а дисина, вай хьал тодан, цунна ойла еза вай. Иза муха хир ду вай, дуьненан дахар а, кхетам болуш нах, уьш вовшийн дага а бовлуш, тахана вайна юкъахь болу лазамаш билгал а беш, вай цхьа юкъара некъ хӀокху махкахь а, хӀокху нахана юкъахь, хӀокхеран низам юкъахь а вайга дӀадахьалун дерг, вай дӀадахьа ницкъ кхочун берг, вай я юьхьар лаьттача, оцу некъ цхьа некъ юьхьар лаьттача, вай коьрта Ӏалашоний, вай къам лардеш, вай гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат лардеш, вай дин лардеш, цхьа сирла кханениг кхочур ду вай аьлла, цхьа некъ билгалбар, и цхьаъ ду. ШолгӀа, вай хьалха долуш ца хилар, вай хьалха гӀулч йоккхуш ца хилар, кхин цхьа бахьанехь, цхьа бахьана го суна дин агӀо. ТӀаккха вай ма-аллара, Ӏеламнехан дуккха а хӀуманашкахьа, динца доьзна хӀуманашкахьа, Ӏеламнехан дукха хӀуманашкахьа ойланаш тайп-тайпана хуьлуш ю, хӀора хӀуманна тӀехьа массо а Ӏеламнехан цхьа ойла хуьлуш яц. Цундела вай я кхуза Европехь болу, вай дуккха а дешна нах бу, тӀаккха мутаӀеламаш бу, Ӏелам нах а хир бу. Вай хьолаца, вай хьал дуста а дуьстина, вайга хӀун дӀадахьалур ду, вайга хӀун дӀадахьалур дац динехь, вай хьолехьа вайна хӀун мегаш ду, хӀун мегаш дац аьлла, цхьа некъ билгалбан беза аьлла хета суна. Вай цхьа динца цхьа хаттар кхоллало, тӀаккха Маккара, СаӀудера, Египтера, кхечанхьа Шемара аренца болу Ӏеламнах хӀотто вай, и бохург дац, я Ӏеламнахана хӀумма а ца довза, я церан дош эшадар дац, я церан лерам ца бар дац, делахь а кхузахь долуш долу вай хьал кхачам болуш, чу а лоцуш хаттарш ца хуьлу вай даима. Цхьана Ӏелам стага цхьаъ олу, вукхо важа олу. Масала, СаӀудехь болчара цигахьа шайн пачхьалкхехьа шарӀ, закон долуша мохк бу и. Цигахьа цаьрга далуш дерг вайга далур дац. Цундела кхузахь вайга хӀун дӀакхехьалур ду, дино вайна хӀун магадо, вай я мара дӀа а ца гӀоьртуша, муха чекхдовлур ду вай дин лардеш, вай гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат лардеш аьлла, цхьа дешна наха, цхьа вовшийн дага а долуш, цхьа некъ, цхьа коьрта некъ, шоьтан долу хӀуманна тӀехь цхьабарт ца хилахь, цхьа коьрта некъ билгалбан беза аьлла хета суна. Вай иштта хӀума билгал ца дича, гӀуллакх дӀа ца доьду вай. Декъало вай. Дин тӀехь декъадалар иза уггар кхераме ду. ХӀунда аьлча вай мел чӀогӀа цхьа дов даьлча, юха дине ма доьззий вай, динца къасто деза вай. Оцу дин тӀехь вай декъаделла хилча, вай барт цкъа а хир бац. Динехь дуккха а хӀумаш ду вай ма-аллара, Ӏеламнехан тайп-тайпана ойла йолуш. ТӀаккха кхузахь вайна дино цхьа некъ билгалбина хилча, дино цхьа хӀума магийча хилча, вай кхечу махкахь Ӏаш волу, тӀаккха шен маршо йолуш, шен паргӀато йолуш, шена луъург дан маьрша а волуш волу стага мегаш дерг, и хьаъ эцна, кхузахь чекхдеана доцу майра дӀагӀорталца, и лело ца деза вайн, дино вайна цхьа некъ магийча хилча, вайна мегаш болу некъ хьаъ лаьцна, цу тӀехь дӀадаха деза вай. ХӀунда вай юкъара хӀумаш йист хӀунда ца йолу вай? Вай хӀоранний шен-шен доьзале хьаьжча, доьзалехь йолу болу сингаттамаш, доьзалехь болу баланаш, уьш йист яьккхина яц вай. Иза динца долу хӀума, и шадерг ца вай цхьана юкъара цхьа мегаш дерг доцург вай некъ билгал ца бина дела, оцу доьзалехь долу хьал тодер дац. Вай ма хаъара, хьан доьзалехь дуьненан даьхница хуьлу я кхечу хӀуманца хуьлу, я зудчун, майрачун юкъахь болу барт хуьлу цхьа. Юкъахь доьзалехь, хӀора доьзалехь сингаттамаш, лазамаш болуш, оцара къоман юкъара гӀуллакх йист йоккхур ю аьлла гена ду и, хӀунда хӀоранний хӀусамаш вай тоеллачул тӀаьхьа тӀаккха вай къоман юкъара гӀуллакх дӀадахьалур ду цаьрга, тӀаккха къоман юкъара гӀуллакхана ойланца а маьрша хир бу уьш, рицкъанца а маьрша хир бу уьш. Цундела вай хӀоранний вай дахар тодеш, вай дахар низаме доккхуш, вайна цхьа некъ динца долчу агӀора а, тӀаккха кхидолу Ӏилма долчу наха а, цхьа хӀума, цхьа некъ, вай юкъара некъ билгал а бина, вай цхьа Европехь долчара цхьа хӀума вай я билгал ца дахь, цхьа некъ билгал ца бахьа, вай даима а хуьлуш юкъа ю хӀора чӀогӀа тӀе мос кхуьу, цхьа тайпа проблемаш хуьлу вай. Цундела иштта и дукха вахвеллехь а, суна иштта го и некъ вай, цул тӀаьхьа хӀун дича коьрта вай бух охьабиллинчул тӀаьхьа цу тӀера дӀа хӀара дича, вай я дахар а толур ду, вай юкъара хӀума а толур ду, вай хӀоранний хьал а толур ду аьлла, цхьа некъ вай билгал бахьа, цхьа йист ери вайна юкъа, нагахь санна вай юкъа а цхьа юкъара хӀума билгал а ца деш, хӀора шен-шен хета-хетарг дуьйцуш, а хӀора ма цхьа динца долу хӀума юкъа даьлча, хӀора ма ша лоруш волу цхьа дешчуьнга хотту, цо цхьаъ олу, вукхунга хотту, вукхо кхин мнени олу, тӀаккха юха барт ца хуьлу вай. Суна ду иза, со галвала а тарло. ТӀаккха цу тӀехь хаза дешна нах кху аренца болу, вовшийн дага а бовлуш. Иштта кхидолу Ӏилманчаш дага а бовлуш, политик, вайн къоман хьалхара дӀалелийна болу нах вовшийн дага а бовлуш, вай юкъара хӀумий, шен хӀумий гӀоьртича, шен хӀума кӀела а дуьтуш, юкъара хӀума хьалха а доккхуш вай дӀавахьа, тӀаккха вай цхьа йист ер ю, вай я баланах сингаттамах хьалха а дойла ду Делан къинхетамца, Делан гӀонца. Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай. Ша реза волчух лардойла Дала. ТӀаьхье беркате йойла. Жамбулат, аша болина дӀахьош болу болх а Дала Ша реза волчунна тӀе шуьга нисдойла. Вайн массарна а пайдехь а бойла болх, Дала тӀаьхье беркате йойла. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.